yaac maiv nyiemc ninh. Mingh muangx mienh gox gorngv gouv, gorngv faam gorngv zeiv lungh zeiv ndau. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndau, ninh zeix mbuo daaih hnoi-hnoi zoux dorng jienv ninh yiem. Mv baac Ziouv yaac korv-lienh maiv nqemh, Ziouv yaac longc hnyouv nyei yiem, maaih guangc mbuo benx guh hanh mienh. Ziouv duqv lengc jeiv nyei ngaengc waac, za'gengh wuonv haic, maiv haaix nyungc sai duqv Ziouv naaiv. Mangc gaax Noyaa, Ziouv laengz waac peix fuc ndongc haaix, bun nzengc ninh mbuo hmuangv doic zuoqc taux wuov hnoi duqv njoux. O tin-dorngh njang-laangc njien-youh, mbuo sin duqv longx, maaih hnoi mbuo aengx duqv buangh Ziouv. Longc hnyouv zunc fienx mbuo zuangx gorx-youz, gorngv taux tin-guoqv njien-youh, naaiv baamh gen maaih hnoi mietc nzengc. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic, zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc wuov dauh dorh hungh, zeix cuotv mienh maanc yaac maiv nyiemc ninh. Mingh muangx mienh gox gorngv gouv, gorngv faam gorngv zeix lungh zeix ndau. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndau, ninh zeix mbuo daaih hnoi-hnoi zoux dorng jienv ninh yiem. Mv baac Ziouv yaac korv-lienh maiv nqemh, Ziouv yaac longc hnyouv nyei yiem, maaih guangc mbuo benx guh hanh mienh. Ziouv duqv lengc jeiv nyei ngaengc waac, za'gengh wuonv haic, maiv haaix nyungc sai duqv Ziouv naaiv. Mangc gaax Noyaa, Ziouv laengz waac peix fuc ndongc haaix. Tov zorqv yieqv mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz aengx benx zuqc naaiv leiz-baaix hmz muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laah, ih hnoi yie yiem go hoc, yie yiem wuov, yiem naaiv Maeqv Aa, yiem Zingh Maix lamh taux Janx-Paa-Maah deic-bung aqv. Hnangv bun meih gorngv waac zipv deix mienh muoz, zipv deix fin-saeng mbuo oc, laai. O, laengz zingh oc, ga'kaeqv oc. Nor fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Mienh dienx taaih. Ih hnoi doix zuqc 7 hlaax saeng-8 oc, 7 hlaax saeng-8, 2022 yiem Leiz-baaix hmz naaiv muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Zorqv yie buo dauh fin-saeng oc. Laengz zingh Tin-Hungh aengx dorh jienv buo dauh fin-saeng caux jienv mbuo i dauh orqc, ga'kaeqv caux jienv yie lai, aengx duqv daaih buangh mbuo mienh muoz yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih gengh longx hnyouv haic orqc. Laengz zingh orqc. Hnangv nor mienh muoz, mbuo fih hnangv nyei orqc, bieqc daaih mbuo nyei buonc gong se bieqc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou liuz aengx caux jienv zatv bun jienv mbuo nyei doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic orqc, bun ninh mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv. Lengc jeiv nyei gorqv-kaeqv yiem naaiv norm hlaax se hoc dauh longc jienv nyei, weic zuqc mbuo nyei hoc dauh gorngv zien gan Yesu nyei mienh orqc. Hnangv naaiv nor, mbuo oix zuqc mv zeiz bun ganh dauh mv baac bun taux meih caux yie, mbuo ganh zaah gaax mbuo ganh gorngv mbuo benx zien gan Yesu nyei mienh fai? Orqc, hnangv naaiv nor, daauh nzunc orqc, wuov norm leiz-baaix mbuo juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux zien gan Yesu mienh da'yietv longc jienv jiex se oix zuqc zoix yungz yiem lingh wuonh wuov ndaangc gorqv-kaeqv. Laah, yie zungv weic zuqc yangh jauv bieqc cie daaih ziangh hnoi nyei oc. Liuz nor, taux hoqc hmuangx zaang hietv nzaangc hietv, yie mv gaengh duqv zorqv ndau wuov zoix yungz daaih. Oix zuqc zoix yungz daaih cuotv yiem naaiv oc. Mv baac za'gengh baac ih nor hoc dauh longc jienv nyei nor aengx tipv jienv ndau wuov caux daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac buang jienv naaiv. Maaih i norm mbuo gorngv zien gan Yesu mienh oix zuqc zoix yungz daaih oc. Da'yietv liuz da'nyeic ih muonz lengc jeiv nyei mbuo aengx juangc jienv hoqc hiuv caux zien gan Yesu mienh, ninh hoc dauh gorngv caux Tin-Hungh gorngv waac fai heh heh se gorngv oix zuqc daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor, mienh muoz nor, mbuo gengh a'hneiv oc, mbuo bieqc daaih mv dungx kungx zatv biangh oc, fiev deix nzaangc daaih jiu tong bun yie mbuo hiuv oc. Hnangv naaiv nor jiu tong bun doic, bun mbuo laanh hiuv deix laanh gorngv ih zanc mbuo yiem haaix zoux deix haaix nyungc gong oc. Hnangv naaiv nor jiu tong deix oc, longx nyei fai, fai hnangv haaix nor. Hnangv naaiv nor, naaiv norm ziangh hoc mbuo bun buo dauh fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac buangh mbuo mienh muoz aengx caux jienv lengc jeiv maaih deix hnyouv oix jiu tong bun mbuo fai oc. Yiem fuqv fin-saeng aac. Baengh orn, baengh orn mienh muoz yietc zungv, a'hneiv haic duqv aengx buangh mbuo yietc zungv ih hnoi. Liuz mv maaih haaix nyungc daaih camv orqc, zeiz daaih Tin-Hungh ziux goux jienv hnoi-hnoi baengh orn nyei. Jiu-baang doic yietc zungv yaac baengh orn nyei. Liuz ga'naaiv Portland mienh muoz yaac dauh dauh baengh orn nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh oc, yaac fuqv fin-saeng orqc, guv liemh fin-saeng ni. Fih hnangv nyei oc, nduov baengh orn ndorm caux baengh orn muonz nduov bun dauh dauh mienh muoz a'hneiv haic duqv buangh liuz, nduov maiv haaix nyungc camv liuz dangh mbuo juangc jienv muangx, mbuo juangc jienv hoqc daux gaux nyei jauv duqv orqc. Laengz zingh. Naaiv taux nqa'haav mbuo nyei dorh laaiv oc, Janx-Zoih fin-saeng oc. A'hneiv zingh mienh muoz oc, mienh muoz nduov haiz oix buatc hmien gau, mv baac ziouc bieqc nzoih yaac camv haic. A'hneiv zingh mienh muoz bieqc daaih mv maaih haaix nyungc nduov siang, kungx mbuo nyei siang se mbuo nyei Ging-Sou hnangv, dangh mbuo juangc jienv kauv hoqc. Laengz zingh oc, a'hneiv zingh mienh muoz. Wow, zeiz nyei orqc, Ging-Sou zanc-zanc ziangh orqc, mv gunv Tin-Hungh longc orqc, Singx Lingh dorh mienh fiev daaih orqc, ziex cin hnyangx aqv, mv baac se hnoi-hnoi siang nyei njaaux jienv mbuo yiem orqc. Naaiv gengh siang longx haic orqc, njaaux jienv mbuo yiem. Hnangv nor mienh muoz laengz zingh oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih weic juangc jienv hoqc hiuv buangh doic yiem naaiv, juangc jienv hoqc hiuv haic Ging-Sou orqc, ceix jienv mbuo nyei maengc mingh. Ga'naaiv lengc jeiv nyei yiem naaiv deix i jiex hnoi orqc, maaih jiu tong fienx orqc, yiem naaiv deix i jiex hnoi maaih deix orqc, mbuo nyei Iu-Mienh orqc, yiem wuov Janx-Zei Guoqv, yiem Bắc Sơn Saengv orqc, Bắc Sơn Saengv nyei fin-saeng maaih yietc zungv nduoh laanh orqc, mv zeiz laanh laanh zoux fin-saeng, mv baac maaih nduoh laanh dongh ninh mbuo gorx san buv duqv mbuo i hmuangv caux jienv daux goiv orqc, duqv dorh jienv ninh mbuo taux naaiv Taiv deic daaih orqc, mingh taux Mai Mbong, daaih taux domh zuangx dorngx orqc, duqv mangc deix mbuo nyei Taiv deic bung nyei Iu-Mienh. Hnangv naaiv nor ninh mbuo aengx duqv njiec taux Zingh Maix, njiec Korng Laan, aengx njiec Sen Lorh. Ga'kemv maaih duqv buangh ninh mbuo nyei saah? Buangh mienh oc, laah buangh ninh mbuo. Ih hnoi zungv daaih caux ninh mbuo nyanc hnaangx la'haaix yaac ninh mbuo daaih taux naaiv, ninh mbuo Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv Zingh Maix naaiv, liuz nor ninh mbuo mv baac gorngv deix waac lorqc, ninh mbuo zoux deix zingh ginx bieqc wuov dienx taaih siou jienv ninh mbuo waac nyei. Liuz nor zien naaiv siou jienv ninh mbuo fangx nangh nyei, dangh ngaih gauh nqa'haav laai mbuo haih duqv buatc deix fai laah. Mbenc jienv nyei, zanc mbenc jienv nyei, jang hoqc hangc caux zaang gorngv daaih taux naaiv daaih nor haiz mbenc mv nangc hingh hnangv. Naaiv daaih mbenc jienv nyei, nqa'haav laai mbuo duqv mangc deix. Hnangv naaiv nor, bác Sơn Saeng se benx wuov Iu-Mienh dongh yiem naaiv lungh ndiev Iu-Mienh dongh zipv kuv fienx ndaangc jiex wuov guanh orqc. Mbuo Iu-Mienh se yiem 1938 wuov hnyangx dongh kuv fienx bieqc taux naaic, bieqc taux naaic bác Sơn Saeng liuz mbuo duqv sienx Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv baac yiem mbuo nyei Taiv deic nor yiem Ong-Cing orqc, ninh zipv Ziouv Tin-Hungh, sienx Ziouv Tin-Hungh naaic yiem 1952 wuov hnyangx. Hnangv nor bun cing gorngv yiem mbuo nyei naaiv lungh ndiev Iu-Mienh sienx Ziouv ndaangc jiex naaic se yiem bác Sơn Saeng yiem Việt Nam deic-bung oc. Hnangv naaiv nor. Zeiz naaiv, a'hnoi hmuangx naaiv ninh mbuo faaux taux naaiv laah ndau wuov yiem Zingh Maix jiu-baang, mbuo Iu-Mienh Zingh Maix jiu-baang naaiv, naaiv ninh mbuo zoux zingh ginx. Yie mbuo muangx lauh houx aav lamh taux 11 norm cingx daaih leih doic. Duqv muangx ninh mbuo zingh ginx nyei waac laaix. Mv baac ndau wuov laah buatc ninh mbuo mienh muoz nor, ninh mbuo nyei, ninh mbuo mienh waac naaiv gengh da'laaih camv haic orqc, da'laaih mienh waac camv haic. Mv baac ninh mbuo gorngv deix mv baac kouv nyei, mv baac se gorngv duqv nzoih bun mbuo mengh baeqc nyei. A'hneiv haic orqc, naaiv deix mienh muoz duqv daaih taux naaiv, duqv caux mbuo buangh mbuo Iu-Mienh, buangh taux mbuo yiem naaiv Taiv deic nyei jiu-baang, yaac hnamv jienv gorngv ninh mbuo duqv buangh liuz, duqv hoqc hiuv liuz orqc, hnamv ninh mbuo aengx oix nzuonx mingh aengx hoqc mienh waac gauh camv deix, weic zuqc maaih hnangv maaih dauh dorc orqc, dorc huaa orqc, dorc huaa nor ninh caux mienh jiu tong camv nyei, ninh se gauh haih gorngv mienh waac camv deix nyei orqc. Caux jienv maaih dauh mienh lunx heuc En orqc, ninh yaac hoqc mienh waac camv nyei orqc, wuov siang-nzaangc orqc, hnangv naaiv nor ga'kaeqv. Zeiz nyei, maaih deix i dauh muoz lorqc, ninh mbuo za'gengh gorngv ndau wuov mienh waac za'gengh buatc gengh ga'haih deix. Maaih deix m'jangc dorn benx domh fin-saeng ndau wuov, mbuo mienh waac za'gengh buatc qiemx deix nyei. Mv baac ninh gorngv oix zuqc hlang da'nqaang daaih hoqc nor haiz longx hnyouv haic lorqc, mbuo aengx da'nqaang daaih hoqc. Se gorngv ninh mbuo gorngv mv zeiz, ninh mbuo gorngv mv zeiz ndau wuov yie naaiv mbuo jiu tong dienx taaih nyei jauv la'haaix nor, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv haaix norm maaih mienh yiem haaix norm dorngx gorngv mienh waac nor, ninh mbuo zungv mv caux mbuo jiu tong nyei aqv. Naaiv ih zanc naaiv ninh mbuo duqv haiz mbuo waac la'haaix, hoqc waac la'haaix, duqv cuotv guoqv lorz mienh. Naaiv benx ninh mbuo da'yietv zuqc cuotv guoqv lorz mbuo mienh. Naaiv za'gengh haaix longx hnyouv aqv. Hnangv nor ga'kaeqv aengx longc naaiv norm qangx orqc, jiu tong caux deix mbuo mienh muoz yiem naaiv dienx taaih nyei oix jiu tong mbuo mienh hiuv gorngv 8 hlaax o, 8 hlaax saeng-6, 8 hlaax saeng-6 yiem Taiv deic mv bung se lungh muonz fih hnangv nyei, lungh muonz 8 norm ziangh hoc. Mv baac yiem Meiv Guoqv mv bung nor, 6 norm ziangh hoc, dongh mbuo oix mbenc yietc norm wuic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh ga'kaeqv, laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo duqv siou jangx Ging-Sou nyei waac, duqv siou jangx Ging-Sou nyei qiex, duqv doqc yiem Tin Deic Douh taux Laauc Yaangh, mbuo duqv doqc daaih, doqc ziangx daaih. Ih zanc maaih an jienv wuov, yiem nyungc yiem wuov, qiex, qiex, benx qiex daaih, benx waac benx qiex daaih, doqc butv benx qiex benx waac daaih. Siou jienv yiem gu'nguaaic wuov, yiem gu'nguaaic nyungc mbuo nyei online, yiem gu'nguaaic mbuonx, yiem gu'nguaaic mbuonx, yiem wuov cloud, yiem gu'nguaaic mbuonx, yiem gu'nguaaic lungh. Hnangv naaiv nor yiem naaic hnoi oc, mienh muoz jangx jienv oc, maiv dungx la'kuqv oc, saeng-6, 8 hlaax saeng-6 oc, mbuo Taiv deic mv bung 8 norm lungh muonz zanc hnangv naaiv nor, mv baac yiem Meiv Guoqv bung orqc, 6 norm lungh ndorm zanc hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh weic mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx mbuo duqv siou faan Ging-Sou mbuo saan ziangx daaih liuz, yiem naaiv norm hnoi mbuo yietc duqv siou ziangx daaih doqc qiex weic bun maaih deix mienh dongh ninh mbuo maiv haih doqc nzaangc nyei mienh fai haih bun ninh mbuo duqv muangx. Liuz yiem naaiv gu'nyuoz gorqv-kaeqv yaac maaih orqc, hnangv Meix Siouc dorh dongh ninh mbuo dengv jienv jiez gorn orqc, dengv jienv yiem lauh ndaauv haic aqv, caux jienv gaux Jeff orqc, Han Dorngh Gorx, aengx caux jienv jiex dauh dongh ninh mbuo bieqc daaih caux jienv Gu'lienh Fin-Saeng mbuo, ninh mbuo dengv juangc jienv dengv caux jienv Taiv deic orqc, maaih ziex dauh. Hnangv nor yiem naaic hnoi mbuo oix hiuv duqv deix jauv-louc gorngv jiez gorn hnangv haaix nor zoux naaiv deix gong, liuz haaix dauh ndaam-dorng deix, liuz yiem haaix dauh duqv maaih buonc zoux deix naaiv deix gong, mbuo maaih fangx bungx cuotv liuz, maaih haaix dauh juangc jienv doqc Ging-Sou caux jienv gorqv-kaeqv aqv. Mbuo mbenc jienv nyei oc, hnamv daaih norm hnoi nor, duqv buangh camv dauh mienh, duqv buangh camv dauh, liuz naaiv mbuo hiuv duqv taux ndongc haaix gouv ninh mbuo siou waac daaih bun mbuo muangx nyei aqv. Dongh laanh dongh mv gaengh haih doqc nzaangc deix mv baac ninh mbuo haih muangx loh, ih zanc duqv muangx aqv. Mv zuqc doqc loh. Hnangv gorngv hnangv yie lueic fai hnangv meih lueic mv doqc Ging-Sou nor, mv zuqc nor mbuo mv zuqc doqc. Mv baac mv zeiz kungx muangx oc, zuqc aengx jienh doqc nyei. Mv baac dongh mbuo niouv cie mingh wuov mingh naaiv nyei ziangh hoc wuov nor, mbuo bungx muangx duqv nyei. Mv baac yiem biauv nor mbuo ndorm muonz nor mbuo dongh mbuo gorqv-zeic caux Tin-Hungh nor mbuo oix zuqc doqc. Mv baac pou-tong dongh mbuo zoux jienv gong mingh fai lungh ndorm zanc jiez sin daaih zouv lai-hnaangx, ga'kaeqv bieqc hnyouv taux mbuo Iu-Mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei naaic mienh naaic bieqc hnyouv ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv haih gorngv, O, yie jiez sin daaih yie zuqc gueic njiec daux gaux caux Tin-Hungh koi Ging-Sou daaih liuz aeqv, doqc Ging-Sou gorqv-zeic. Ninh mbuo maiv haih maaih naaiv deix ziangh hoc aqv, weic zuqc ninh mbuo jiez sin daaih ninh mbuo zuqc japc japc nyei buov douz mbienv nyanc mbienv hopv mbenc jienv mingh ndeic. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nyei qiex daaih, ninh mbuo jiez sin daaih, ninh mbuo bungx jienv Ging-Sou nyei waac muangx jienv mingh liuz aeqv, japc japc nyei mbienv nyanc mbienv hopv jienv mingh liuz aeqv, mv baac aengx duqv muangx Ging-Sou caux jienv ga'kaeqv. Hnangv naaic nor. Yietc norm za'eix haih longx nyei lorqc, yietc norm za'eix haih longx. Laanh mv daan zoux duqv ziex nyungc lorqc, dangh longc duqv ziex bung ndau nyei nyungc. Zeiz nyei, zeiz nyei. Yie zungv buatc ndau wuov Guei Liemh fin-saeng longc bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih. Hnangv nor, aengx bun wuov Guei Liemh fin-saeng gorngv, ninh mbuo heuc, mba'hnoi yie heuc gorngv cingv fai yuoqc, ninh gorngv mv zeiz mbuo zuqc gorngv heuc guaan. Gorngv guaan deix mienh muoz oc, yiem saeng-luoqc wuov hnoi orqc, 8 hlaax saeng-luoqc mv dungx la'kuqv bieqc daaih caux jienv hnangv Guei Liemh fin-saeng gorngv deix dien guaan deix dien mienh muoz oc. O, hnangv naaic nduov wuov, tov mienh muoz lengc jeiv nyei, mbuo Iu-Mienh naaiv yiem naaiv Meiv-Guoqv, Canada, Faac Guoqv, nduov wuov Taiv deic, Laauv deic, Jaav-Zei Guoqv, Zong Guoqv, nduov wuov maaih deix nziex gorngv taux mv bei mv baac tov nduov wuov mienh muoz bieqc daaih caux jienv muangx, mangc gaax hnangv haaix nor liuz mbuo yaac hiuv duqv gorngv siou Ging-Sou naaiv laaic duqv hungh hec deix nyei mv baac yie mbuo juangc jienv siou liuz 10 lengh hnyangx liuz nor lauh nyei. Liuz hnangv naaiv nduov wuov mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac za'gengh jienv haic. Ging-Sou nyei waac se dongh yietc diuh jauv fai yietc norm dang dorh mbuo mingh taux duqv njoux nyei dorngx wuov. Hnangv naaiv nduov wuov oix tov mienh muoz oc, nduov wuov naaiv nzunc aeqv, nduov wuov dongh haih nzaangc nyei mienh yaac haih duqv doqc, maiv haih nzaangc nyei mienh yaac haih duqv muangx aqv. Naaiv za'gengh longx haic mbuo. Yaac mv daan mbuo ganh muangx hnangv, oix tov mienh muoz dauh dauh laanh taan bun laanh jiex mingh, gunv zoux bun mienh gunv muangx camv jiex mingh, yietc zungv duqv qangx haih duqv haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx lo haaix orqc. Liuz mbuo sienx jienv gorngv, yaac tov daux gaux jienv weic dongh wuov lengc jeiv nyei dongh maiv haih doqc Ging-Sou deix, tengx ninh mbuo nyei sienx fim henv, yaac tengx ninh mbuo aengx haih zoux zingh ginx taan Tin-Hungh nyei waac bun dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo caux jienv haih, mbuo yietc zungv haih duqv sienx Ziouv Yesu, zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou nyei jienv haic nyei dorngx se dongh naaiv aqv, oix bun Tin-Hungh nyei waac daaih njoux mbuo, dorh dongh wuov dingh laaih nyei mienh nzuonx daaih lorz ninh orqc, duqv yietc liuz nyei maengc daaih naaic oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Yiem naaiv norm wuic naaiv, tov zuiz nduov, yiem naaiv norm wuic naaiv, Guei Liemh fin-saeng mbuo oix njaaux mbuo taux hnangv haaix nor lorz buatc naaic nduov wuov Ging-Sou nyei qiex daaih muangx, caux wuov hnangv haaix nor haih aengx siou dapv jienv mbuo nyei nduov wuov phone fai haaix nor, memory card, zeiz nyei fai? Hnangv nor fai? Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Hnangv naaic mienh muoz horpc zuqc muangx oc. Mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo haaix nor lorz duqv buatc, yiem internet lorz duqv buatc muangx naaic Ging-Sou liuz aengx hnangv haaix nor haih siou hietv mbuo nyei nduov wuov, hnyouv nor, SD card, SD card fai mbuo nyei phone, phone naaiv, điện thoại, điện thoại, โทรศัพท์มือถือ, điện thoại, điện thoại oc. Zeiz nyei haac. Mbuo hnangv nor hanc norm wuic naaiv. Zeiz nyei, wuov zeiz mienh mbuo heuc แถ naaiv wuov, dapv jienv SD card naaic wuov, Laauv Taiv naaiv mbuo heuc mem, dapv jienv faix nyei, zuotc jienv mbuo nyei, zuotc jienv mbuo nyei. Hnangv haaix nor haih ndau wuov muangx, yietc nyeic muangx gorngv muangx, ndau wuov ginv muangx gorngv mbuo muangx ndau wuov haih buonv sou, haih hnangv nor ginv nyei fai? Yiem norm weic ndau wuov haih njaaux taux nyei fai? Yiem dongh wuov maaih buo nyungc ga'naaiv ninh mbuo zoux daaih tengx mbuo haih ginv duqv nyei. Yie hnamv daaih da'faanh duqv nza'hmien maaih mbuo bungx nyei ga'naaiv maaih wuov hoqc zatv yietc i buo mingh nor, deix yietc zungv haih ginv nyei hnamv daaih. Hnangv naaic nor taux wuov mbuo juangc jienv muangx oc, se daaih haih hiuv duqv gorngv hnangv nor. Hiuv naaic. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv nor lengc jeiv hnangv jangx wuov yaac fu fin-saeng gorngv yiem naaic oc, wuov Hanh Dorngh Gorx ninh oix daaih porv mengh taux mbuo gorngv yiem Taiv deic mingh haaix lorz duqv, yiem Laauv deic mingh haaix lorz duqv, yiem Janx-Zei Guoqv mingh haaix lorz, yiem Meiv Guoqv mingh haaix lorz oc, mbuo haih mingh lorz duqv liuz maaih mienh goux njiec liuz, meih mbuo ziouc haih mingh lorz duqv oc. Mv baac oix zuqc mangc gaax, oix zuqc ndortv nyaanh fai oix zuqc weic maaiz wuov SD card fai memory card wuov oc. Hnangv naaic nor mbuo zuqc maaiz deix ndortv deix nyaanh maaiz naaiv deix nor mbuo haih lorz duqv liuz. Fih hnangv nyei oc, yiem naaiv oc, Hanh Dorngh Gorx yaac aengx oix porv mengh deix gorngv mbuo mingh haaix zorqv duqv yiem wuov internet oc. Hnangv naaic nor, nor se jiu tong deix bun mbuo mienh muoz duqv hiuv oc. Mbenc jienv hnangv nor mv dungx la'kuqv oc. Yiem 8 hlaax saeng-6 oc, 8 hlaax saeng-6 hnangv nor mbuo nzuonx daaih buangh doic juangc jienv hoqc oc, hoqc naaiv. Lengc jeiv nyei yiem Ging-Sou longc 30 lengh hnyangx faan, mv baac siou qiex nyei, go liemh fin-saeng jangx duqv nyei fai longc mbu'ziex hnyangx siou? Mbuo jiez gorn yiem 10 wuov hnyangx aeqv, taux nduov wuov hnyangx cingx daaih ziangx daaih aqv oc. 2010 wuov oc. 2010, 2 hnyangx, 2022, 10 hnyangx, 11 hnyangx, hnangv nor longc ziangh hoc nyei ndaauv nyei oc. Hnangv naaic nor, mienh muoz oc, mv dungx la'kuqv oc, mbuo juangc bieqc jienv oc, bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv oc. Hnangv naaic nor, lorz ga'kaav mbuo ziangh hoc zunc jienv kuotv mingh siepv nyei. Hnangv nor mbuo longc diqv dienv ziangh hoc buangh diqv dienv mienh muoz oc, ga'kaav siepv nor oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor yiem naaiv oc, a'hneiv nyei zipv oc, Wuonh Bungx Fouv oc, kaeqv oc, kaeqv yaangh yaac duqv nzuonx naaiv Taiv deic daaih wuov hnoi duqv buangh doic yiem wuov oc, domh zuangx dorngx liuz lakv dorh oc, dangh naanh Suvisaa Saiv Jaaux oc. Hnangv naaic nor duqv bieqc naaiv daaih aqv daaih dorh yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv Goiv Ploi Witv Seix Gun oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Fih hnangv nyei oc, ceix fuqv bun yietc zungv bieqc daaih muangx nyei mienh Zeux Jiem oc, caux jienv naaiv dauh Da'meix oc, Da'meix dauh Yien Hendrik oc, yaac zanc-zanc duqv bieqc naaiv daaih oc. Naaiv dauh caux jienv Cong Baaux fin-saeng oc, naaiv Jiem, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc nor, gorqv-kaeqv buatc deix dauh oc. Yie buatc dauh laaih ndau wuov Zoih Linh yie naaiv oc, Zoih Linh, Janx-Zei mienh muoz mbuo lorqc. Liuz daaih naaiv gorngv เริ่มต้นใหม่ วางใจและก้าวไป nor oc. Mbuo heuc hiuv bem hiuv nor fiev duqv Janx-Taiv nzaangc daaih haaix yaac gauh. Aengx caux dauh Orn Bungx Waangc oc. Aengx caux dauh Dangc Wuonh Guang oc, ndau wuov Janx-Zei nyei fin-saeng oc. Fin-saeng aac, haaix jangx taux meih camv haic oc. Mbuo zuqc haaix zanc bei haih duqv mingh taux aengx caux mbuo nziaauc, zanc-zanc mingh lorz mbuo nyei. Liuz naaiv caux dauh Ndau Jai, jai mangc gorngv fai Ndau Jai เจริญ ปรีดานนท์ Aengx caux dauh Yienc Jaaux oc, buatc dauh Yienc Jaaux. สมรัก สมรัก แซ่ลี oc, สมรัก แซ่ลี แซ่ลี nor, fiev deix i nzunc naaiv. Suvisaa Saiv Jaaux oc, a'hneiv zieqv oc, gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc, yaac tov Ziouv ceix fuqv bun meih fih hnangv nyei. ร่วมส่วนต่างสร้างส่วนรวม mv daaih haaix dauh aqv laaix? Mv hiuv aeqv. Yiem wuov Nam Lakv daaih. Nam Lakv เหนือ fai Nam Lakv เหนือ Nam Lakv daaih, Nam Lakv daaih. เหนือ fai tov maaih wuom cuotv kuotv hnangv. Zanc เจริญ Zanc เจริญ aeqv. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh? Naaiv yaac aengx maaih naaiv oc, dorh Kaeqv Yien oc, อำพร สินพงษ์เจริญ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv, Lu Fuqv Lungh Wuov Jien oc, caux jienv Manv Seng, Sai Paanh, Ziouc Feix oc, dorh Meix Zoux Paanh fih hnangv nyei, jauv horngh haic oc, dorh Meix Zoux Paanh zanc-zanc bieqc daaih mbienx jienv mbuo juangc jienv yiem naaiv muangx. Laengz zingh Tin-Hungh nor, dorh Meix gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc, a'hneiv aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv dauh dauh oc, duqv bieqc naaiv daaih Naaiv dauh dangc Taa Taa ninh gorngv, Laengz zingh buo biaa dauh fin-saeng oc. Banh Zan Naanh ninh gorngv, Laengz zingh oc. Orqc, duqv buangh jiex dauh fin-saeng, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun orqc. Hinc Dangh aengx caux jienv naaiv เริ่มต้นใหม่ วางใจและก้าวไป orqc, Fei Yien orqc, yiem jiex Lauv Sipv orqc, hnangv naaic nor, aengx caux jienv naaiv dorh Yienc hnangv ndeic yaac fiev deix dien gorngv, Baengh orn ndorm a'hneiv zuqc buangh doic yaac buangh fin-saeng mbuo oc. Ziouv ceix fuqv bun oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Dorh Nutv Qiex Ndaa, Arun Jitc Di orqc, Paav Si Ni orqc, ตระกูลไมตรีจิต orqc, caux jienv naaiv dauh Gu Naaiv Nquenc naaiv oc. Ga'kengx wuov hnoi gorngv mv duqv muangx nor gengh haiz bueix mv njormh aqv nor. Dorh zuqc, Gu zuqc bueix taux njormh orqc, yiem wuov Namh Baanv jiu-baang oc. Naaiv Nquenc orqc, สกุล วรพัฒน์ oc. Aengx caux nor dorh ndaatc nyei naaiv, jang meih gorngv yiem beng hiuv duqv. พี่กัน น้องกาย bieqc naaiv oc. Aengx caux dauh Yangh Zanx Hienx, mbuo Yangh Zanx Hienx mbuo oc. Aengx caux dauh Zioux Wuonh Guon nor, fin-saeng aac, yiem Namh Luqv fai hingx ga'naaiv? Hueix Naaiv Nyiuv oc. Hueix Naaiv Nyiuv oc, Hueix Naaiv Nyiuv oc. Aengx caux Qam Pu Nutv, meih mv duqv doqc yiem mbuo mv doqc mbuo daaih naaiv daaih loh. Ih muonz buatc ninh mangc hnangv ninh mv fiev norm nzaangc oc. Ninh bun duqv norm duqv daaih loh. Laengz zingh meih oc, laengz zingh meih. Naaiv dauh orqc heuc Min Drangc naaiv, naaiv faam orqc, ninh yiem jiex Spa orqc, wuov hnyangx duqv buangh liuz, duqv bingx taux ninh mbuo laangz mingh orqc, ninh daaih duqv fiev nzaangc daaih tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo camv nyei oc. Longx nyei haav faam aqv orqc, hnangv naaic nor. Dauh Su Ndaa Setv Deix orqc, yaac duqv bieqc naaiv faam siou dorh oc, yiem Namh Luqv jiu-baang orqc, hnangv naaic nor. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun oc. อภิชาติ ศรีประพจน์ orqc, aengx caux jienv ziex dauh nyei orqc, Fuqv Waac fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Laengz zingh camv orqc, caux jienv ziex dauh yietc zungv orqc, นิยาพร duqv bieqc naaiv daaih, ธนาชัย orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih, caux jienv orqc, naaiv dauh นิพนธ์ ศิโรชัน oc, Baeqc Fongc orqc, hnangv naaic nor duqv bieqc naaiv daaih. Nor ga'kengx nor mbuo longc deix ziangh hoc ndongc naaiv ndaangc orqc, jiu tong caux mienh muoz liuz aqv. Mienh muoz mbuo maaih qangx aqv dangh yaac jiu tong deix orqc. Ga'kengx a'jang gorngv liuz Qam Pu Nutv ninh gorngv รายงานตัวแล้วค่ะ รายงานตัวเป็นทางการแล้วค่ะ nor. Mbuo se longc deix ziangh hoc jiu tong ga'naaiv liuz, naaiv norm ziangh hoc mbuo orqc, bun ziangh hoc wuov gu'liemh fin-saeng orqc dorh mbuo daux gaux, daux gaux weic Zoih Dingc oc. Zoih Dingc dongh ninh maiv longx bueix jienv yie sai biauv nziaamv aiv nor, hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx dorh jienv yie hnamv daaih mv zeiz maaih ndongc naaiv hnangv, aengx maaih ziex dauh dongh ninh mbuo buangh zuqc baengc fai buangh zuqc kuonx naanh fai buangh zuqc la'nyauv nyei jauv orqc, dongh ninh mbuo bieqc daaih yiem naaiv dienx taaih ninh mbuo mv duqv jiu tong daaih mv baac hnamv daaih maaih nyei hnangv nor, mbuo yaac daux gaux weic ninh mbuo yaac aengx fih hnangv nyei daux gaux weic mbuo juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv ih muonz nyei Ging-Sou orqc, gu'liemh fin-saeng. Daux gaux orqc. O yie mbuo longc zaangc Diex, yie mbuo za'gengh a'hneiv haic, yie mbuo ceng meih, laengz zingh meih nyei en. Meih za'gengh peix fuqv nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo yietc zungv yaac benx ndau wuov waaic nyei, la'hlopv nyei mienh, mv baac Ziouv ganh njoux yie mbuo cuotv daaih. Yie mbuo laengz zingh haic meih. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo ih naaiv aengx tengx jienv naaiv ndau wuov Zoih Dingc ninh ndau wuov nziaamv aiv liuz, wuov zoux bun ninh maaih baengc, sin nyei baengc nyauv ninh lo haaix. Ziouv aac, yie mbuo ganh zuiz-mienh, yie mbuo mv maaih qaqv tengx ninh, mv baac yie mbuo hiuv duqv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, hiuv duqv meih dongh maaih qaqv wuov dauh, meih dongh zeiz maanc muonc wuov dauh, nyungc-nyungc baengc meih haih zorc duqv nyei. Ziouv aac, tov meih oc, tengx zorqv nqoi ninh nyei baengc, horpc nyei nor bun ninh duqv longx daaih, bun ninh haih duqv nzuonx biauv, yaac haih duqv ndau wuov goux hmuangv doic lo haaix, fu-sux Ziouv lo haaix. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, tengx ninh nyei sienx fim jaa henv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, o Ziouv. Yaac sienx gorngv maaih mienh muoz camv nyei, maaih deix zungv buangh sic gauh hlo naaiv, mienh maengc nyei sic fai, butv baengc aengx gauh hniev fai, ziex nyungc jauv, maaih deix nziex gong nyei jauv fai, hmuangv doic nyei jauv fai, maaih sic fai, yie mbuo mv hiuv duqv, mv baac Ziouv hiuv nyei. Ziouv aac, meih ganh buatc nzengc dauh dauh maaih nyei sic nyauv nyei jauv, meih ganh hiuv nzengc dauh dauh dongh qiemx Ziouv tengx ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv wuov deix. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo oc. Maiv gunv yie mbuo mv duqv ninh mbuo nyei mbuox tengx ninh mbuo lengc jeiv daux gaux, mv baac Ziouv aac, mv benx haaix nyungc Ziouv hiuv nzengc nyei. Yie mbuo daux gaux Ziouv ganh oix tengx yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yaac tov Ziouv tengx jienv ndau wuov yie mbuo biaa dauh ih ndorm gorngv taux daux gaux nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih camv nyei yie mbuo oix zuqc hoqc jienv mingh. Naaiv Ziouv dorh yie mbuo oc, tengx yie mbuo gorngv nyei yaac maaih lamh longc haih tengx duqv jiu-baang doic, mienh muoz doic haih daux gaux gauh camv, haih nitv Ziouv gauh camv jienv mingh. Yaac tengx yie mbuo ganh nyei nza'hmien buonc fih hnangv nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ih zanc yie mbuo naaiv laengz zingh Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Guv liemh fin-saeng orqc, maaih buonc caux jienv mbuo daux gaux orqc, weic yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Hnangv nor mienh muoz mbenc ziangx orqc, aengx nzuonx daaih buangh juangc jienv orqc, muangx gorngv taux mbuo zien gan Yesu nyei mienh. Mangc gaax ih muonz nyei hoc dauh gorngv mbuo zien gan Yesu mienh mbuo oix zuqc caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv waac fai daux gaux fai gorqv-zeic hnangv nor. Juix naaiv norm ziangh hoc bun yie fuqv fin-saeng orqc. Orqc, mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh wuov jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv jiez gorn yiem naaiv norm hlaax gorngv taux yietc norm hoc dauh gorngv mbuo zien gan Yesu nyei mienh orqc. Liuz mbuo duqv mangc norm ziepc nzaangc jaax nor, ei jienv nduov Yesu gorngv haaix dauh oix gan yie, oix zuqc cingx jiex ganh, oix zuqc hnoi-hnoi ndaam jienv ziepc nzaangc jaax liuz gan jienv yie mingh orqc. Naaiv norm ziepc nzaangc jaax mienh muoz duqv mangc liuz dongh jiex daaih wuov norm leiz-baaix orqc, mbuo dorh daaih benx mbuo nyei qorng-zeiv, gorngv zien gan Yesu nyei mienh naaic zuqc maaih. Da'yietv se dorh maiv jiex wuov, yie aengx oix zorqv daaih borqv jienv naaiv nor, zorqv mv duqv. Nor nduov, zorqv borqv jienv ih hnoi nyei nor zorqv mv duqv. Nor nduov, hiuv duqv mienh muoz jangx duqv fai, yie gorngv yie laaic duqv gorngv yie haih share nduov nyei screen yaac nduov maiv leiz share. Kaeqv, haih share mv cuotv orqc. Duqv yie lorz gaax oc, duqv yie lorz gaax, duqv yie lorz, duqv yie lorz daaih borqv. Gorngv share screen duqv nor, yaac dorh mbuo da'nqaang mingh mangc dangh norm ziepc nzaangc jaax hnangv nor. Buatc nyei, buatc nyei, duqv yie bungx cuotv. Mangc dangh norm ziepc nzaangc jaax oc nyungc. Mbuo dorh mbuo da'nqaang mingh jangx taux gorngv nduov, mbuo zien gan Yesu nyei mienh da'yietv maaih hnangv gu'nyuoz mba'nziu wuov, mbuo zuqc maaih zoux yungz jiex. Zoux yungz jiex se maaih eix leiz gorngv mbuo zieqv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo nyiemc zuiz, liuz zipv Yesu bieqc daaih zoux Ziouv, zueiz jienv mbuo nyei hnyouv nyei weic bun ninh zoux hungh orqc. Naaiv norm mba'nziu naaiv maaih gorngv Christ, Giduc wuov, maaih jienv maaih norm ningv naaiv, ei gu'nguaaic wuov, naaiv bun cing gorngv mbuo nyunc bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo orqc. Liuz mbuo ganh aeqv, dongh wuov yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov, dorh mbuo ganh dingx jienv ziepc nzaangc jaax, dorh mbuo nyei loz-maengc dingx jienv ziepc nzaangc jaax, liuz bun Yesu zoux hungh, mbuoqc ninh, ei ninh nyei eix. Naaiv zien gan Yesu nyei mienh naaiv mbuo duqv hnangv nor, liuz Tin-Hungh ziouc zipv mbuo, gorngv mbuo hnangv nor laengz nyunc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nor, Tin-Hungh ziouc zipv mbuo bieqc daaih benx ninh nyei baeqc fingx, benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv. Mbuo heuc zoux yungz jiex nyei maengc, mbuo nyei hnyouv maaih Giduc gunv jienv aqv. Mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv aqv hnangv nor. Naaiv jiex daaih aqv, mbuo gorngv taux gorngv mbuo zuqc maaih daux gaux orqc, ziepc nzaangc jaax cunv faaux gu'nguaaic wuov bung wuov, daux gaux. Daux gaux se dongh ih hnoi mbuo gorngv taux naaiv. Liuz diuh nzunc naaiv mbuo oix gorngv taux gorngv mbuo zuqc maaih ndorm muonz doqc Ging-Sou orqc, liuz mbuo zuqc maaih Ging-Sou yungz mbuo nyei maengc. Liuz jiex daaih aengx cunv mingh huaav nduov mbiaauc bung gorngv mbuo zuqc maaih jiu tong caux jiu-baang. Jiex daaih nduov zien gan Yesu nyei mienh mbuo zuqc maaih fongc horc mingh zaaix bung wuov. Hnangv nor oc, ih hnoi mbuo se oix gorngv taux daux gaux, daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac nyei jauv. Zien gan Yesu nyei mienh mbuo zuqc maaih nduov daux gaux. Daux gaux se ndau wuov aengx gorngv joux hec nyei bieqc hnyouv, se caux Tin-Hungh gorngv waac. Daux gaux se haaix nyungc? Daux gaux se caux Tin-Hungh gorngv waac. Mienh muoz, jangx jienv hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo dorh Yaagorpc Sou da'1 zaang nyei 15 yiemc. Yaagorpc Sou da'1 zaang nyei 15 yiemc. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Ih hnoi mbuo duqv daaih juangc jienv zaah Tin-Hungh nyei leiz orqc, liuz Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac, liuz aeqv, mbuo juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc maaih ndorm muonz caux Tin-Hungh gorngv waac. Se gorngv mbuo ei jienv zoux, mbuo ei jienv zoux, mbuo Giduc mienh nyei maengc ziouc maaih orn-lorqc orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv daux gaux se weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo maaih ziex nyungc mbuo maaih banh zeic ganh haih longc mbuo ganh nyei qaqv zoux nyei. Mv baac maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo maiv haih longc mbuo nyei qaqv zoux, zoux maiv hingh fai maiv haih zoux maiv duqv, se mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Weic mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nor, mbuo zuqc ndau wuov caux Tin-Hungh gorngv mbuox Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx. Liuz aeqv, ziex nyungc dongh wuov mbuo zoux mv duqv nyei, Tin-Hungh tengx mbuo zoux ziangx, mbuo yaac oix zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac laengz zingh ninh, dongh ninh tengx mbuo. Liuz fih hnangv nyei mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo buatc Tin-Hungh njang-laangc maaih lingc maaih hatc maaz. Liuz Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei qaqv henv haic, mbuo yaac ceng ninh, taaih ninh yiem mbuo daux gaux nyei ziangh hoc. Hnangv naaic, mbuo Giduc mienh horpc zuqc maaih caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Liuz wuov, laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, liuz aengx jouh Tin-Hungh tengx mbuo dongh mbuo ganh maiv haih zoux nyei. Ih hnoi gorngv taux daux gaux nyei jauv, oix lengc jeiv nyei gorngv taux mbuo Giduc mienh dauh dauh horpc zuqc maaih nziepc zingx nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong. Maaih nziepc zingx nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong. Dauh dauh Giduc mienh horpc zuqc maaih naaiv. Janx-Taiv waac gorngv heuc เฝ้าเดี่ยว. Mbuo wuov yiem Janx-Taiv deic-bung mbuo gorngv taux เฝ้าเดี่ยว, liuz yiem wuov mbuo mienh waac mbuo gorngv maaih nziepc zingx nyei ganh yietc dauh hnangv gorqv-zeic nyei mingh caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac. Maaih qangx mbuo haih caux mbuo jiu-baang doic daux gaux, maaih qangx mbuo haih caux wuov mbuo nyei hmuangv doic daux gaux. Mv baac naaiv se gorngv taux mbuo ganh nduqc dauh hnangv, dingc norm dorngx daaih sekv nyei, nziepc zingx nyei, daaih duqv caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac. Naaiv se benx wuov Yesu mienh mbuo dauh dauh horpc zuqc maaih norm qangx. Mv zeiz gorngv oix zuqc zoux cingx daaih duqv mingh tin-dorngh, mv zeiz oc. Se benx mbuo wuov, mv zeiz zoux bietv mingh tin-dorngh oc. Mv baac zoux weic tengx mbuo ganh hitv dangh mbuo oix mangc gaax, nziepc zingx nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong se maaih haaix nyungc eix leiz, liuz hnangv haaix nor zoux, liuz hnangv haaix nor haih tengx mbuo. Da'yietv mbuo daaih mangc gaax ninh nyei eix leiz ndaangc orqc. Da'yietv, nziepc zingx nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong se haaix nyungc? Nziepc zingx nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong se haaix nyungc? เฝ้าเดี่ยว se haaix nyungc? Wuov, maaih eix leiz hnangv nor oc. Maaih eix leiz gorngv, eix leiz se mbuo hnoi-hnoi lorz norm ziangh hoc daaih bun mbuo simv cuotv ndorm muonz nyei gong, jeiv nyei weic caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo simv cuotv mbuo ndorm muonz zoux nyei gong, liuz aeqv, mbuo six jeiv nyei dorh norm ziangh hoc daaih caux Tin-Hungh jiu tong. Hnoi-hnoi Liuz aeqv, weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gauh camv gauh longx. Weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gauh camv gauh longx, weic zuqc yiem naaiv mbuo duqv nduov wuov caux Tin-Hungh gorngv waac, zuoqc taux Tin-Hungh, zuoqc taux Singx Lingh, liuz aengx bun qangx Tin-Hungh longc Ging-Sou nyei waac caux mbuo gorngv. Ging-Sou, Singx Lingh oix longc Ging-Sou nyei waac fai Tin-Hungh nyei waac caux mbuo gorngv. Naaiv mbuo duqv jiu zuoqc taux Tin-Hungh, caux Tin-Hungh hnoi-hnoi caux Singx Lingh oc. Naaiv se eix leiz oc. Jiex daaih da'nyeic norm hoc dauh mbuox mbuo, weic haaix diuc oix zuqc maaih ziepc zingx nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong? Oc, naaiv gorngv taux ninh longc jienv nyei jauv weic haaix diuc. Weic haaix diuc mbuo Giduc mienh oix zuqc maaih ziepc zingx nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong? Da'yietv se weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih caux ninh jiu tong. Oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih caux Tin-Hungh jiu tong. Oc, yiem wuov Tin Deic Douh da'1 zaang 27 yiemc, da'2 zaang da'7 yiemc, da'3 zaang da'8 yiemc gorngv taux Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh. Ziux Tin-Hungh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh. Mbuo hiuv duqv nyei Ziouv Tin-Hungh maaih buo dauh benx yietc dauh, oc, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, buo dauh benx yietc dauh. Hnangv naaic se maaih jiu tong nyei jauv. Liuz aeqv, Tin-Hungh aengx zeix mbuo baamh mienh daaih, bun mbuo zuangv Tin-Hungh weic bun maaih jiu tong nyei jauv. Longc jienv jiex nyei jiu tong se taux caux Tin-Hungh jiu tong, caux Tin-Hungh jiu tong, caux Tin-Hungh gorngv waac. Hnangv nor, mbuo duqv buatc taux naaiv Tin-Hungh zeix mbuo daaih caux Tin-Hungh jiu tong. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 20 yiemc. Mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux wuov dauh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc hnaangx. Ni, Ziouv Yesu gorngv ninh souv jienv mbuo nyei hnyouv gaengh, ngaengv mbuo nyei hnyouv, ngaengv mbuo nyei hnyouv gaengh. Se gorngv mbuo koi hnyouv bun Yesu bieqc daaih nor, Yesu oix bieqc daaih caux mbuo nyanc hnaangx. Liuz mbuo caux Yesu nyanc hnaangx. Nyanc hnaangx naaiv joux waac se benx gorngv taux fangx zeiv, gorngv caux mbuo maaih jiu tong nyei qangx. Mbuo zueiz jienv dieh nyanc hnaangx gorngv waac, mbuo mingh lauh mbuo nyei doic mv buatc, mbuo buatc mbuo ziouc mingh wuov hnaangx poux caux jienv nyanc hnaangx gorngv waac, fai mbuo oix caux dauh zuoqc, mbuo caux jienv ninh nyanc hnaangx gorngv waac, mbuo gengh zuoqc caux ninh maaih jiu tong longx nyei qangx. Mv baac nziex mbuo mienh nyei leiz-fingx maiv nangc hnangv. Mienh leiz-fingx naaiv nyanc hnaangx se ndau wuov gaanv gaanv nyei ndoqv jienv gorngv, meih mv caux yie gorngv waac, mv caux gorngv meih gaanv jienv nyanc dangh ziangx mingh. Duqv hnangv nor, zeiz nyei fai mv zeiz? Maaih deix maaih qangx gorngv waac nyei oc. Jangx duqv yie wuov zanc yie bieqc Ging-Sou dorngx wuov, yie hnangv nor, nyanc hnaangx gengh ndoqv jienv gorngv nyanc hnangv. Yie fin-saeng mbuox yie gorngv, gorngv deix waac maah. Se nyanc hnaangx se benx jiu tong nyei qangx. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh jiu tong, Yesu oix caux mbuo jiu tong, caux mbuo nyanc hnaangx, se maaih eix leiz hnangv nor. Hnangv naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic bun mbuo caux Tin-Hungh jiu tong oc. Yesu yaac oix caux mbuo jiu tong oc. Hnangv naaic, da'nyeic, weic zuqc Yesu daic dorh mbuo nzuonx caux Tin-Hungh jiu tong. Yesu ganh siev maengc daic weic zaaux mbuo nyei zuiz cing-nzengc mingh, bun mbuo maiv maaih zuiz, liuz bun mbuo haih benx cing-nzengc nyei mienh daaih aqv, maaih leiz duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Se nor mbuo zungv maiv maaih leiz gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo zungv maiv maaih leiz daaih caux ninh gorngv waac, weic zuqc mbuo benx zuiz mienh. Mbuo horpc zuqc yiem go Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc maiv haih mingh fatv Tin-Hungh. Mv baac weic Tin-Hungh nyei en bun Yesu daaih div mbuo, teix mbuo nyei zuiz-nipc. Liuz aeqv, weic mbuo sienx kaux Yesu daaih, mbuo se haih duqv benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Liuz bun mbuo haih duqv maaih leiz heuc Tin-Hungh gorngv benx Aa Die, Aa Mbaa, Aa Die. Liuz aeqv, dongh naaiv aqv, mbuo duqv haih maaih leiz caux Tin-Hungh gorngv waac. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh koi ziangx ninh ceix en nyei weic bun mbuo hnoi-hnoi heuc mbuo bungx laangc nyei, longc cing-nzengc nyei hnyouv bieqc daaih caux Tin-Hungh gorngv waac, longc nzaaux jiex nyei sin bieqc daaih caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih norm qangx, Ziouv Yesu daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic bun mbuo duqv caux ninh jiu tong. Oc, liuz Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, ndau wuov maiv dungx bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Bungx ndortv Tin-Hungh nyei en se Tin-Hungh bun qangx mbuo caux ninh gorngv waac jiu tong, mbuo yaac mv kangv caux ninh jiu tong gorngv waac. Naaiv se bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Oc, liuz jiex daaih, ndau wuov Ging-Sou 1 Ko^lin^to 1 zaang 9 yiemc, Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei. Ninh heuc meih mbuo daaih caux ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, maaih jiu tong ni. Tin-Hungh oix bun mbuo caux Yesu Giduc, ninh ndoqc Dorn, zuoqc maaih jiu tong, caux ninh gorngv waac hnangv nor, dengv ninh nyei mbuox jouh Tin-Hungh. Jiex daaih oc, jiex daaih se weic zuqc mbuo maaih gorqv-zeic nzieqc zingx caux Tin-Hungh jiu tong tengx mbuo duqv lingh wuonh nyei qaqv. Oc, haaix dauh Yesu mienh dongh wuov dingc ziangh hoc daaih hnoi-hnoi buangh Tin-Hungh nor, ninh maaih sienx fim nyei qaqv, ninh maaih lingh wuonh nyei qaqv, ninh maaih Tin-Hungh nyei lingc. Hnangv nor, ninh duqv buatc, se gorngv mbuo ndau muonz buatc Ziouv Yesu, buatc Tin-Hungh, caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo za'gengh maaih wuonv hnyouv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, liuz Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc haih tengx duqv mbuo, mbuo yaac gengh bungx laangc nyei ziangh mbuo nyei seix zaangc. Mbuo zanc-zanc jangx jienv ninh caux mbuo gorngv, gorngv ninh laengz tengx mbuo, ninh nyei ngaengc waac yiem Ging-Sou tengx mbuo haaix nyungc nyungc wuov nor, mbuo haih, mbuo yietv buangh haaix nyungc mbuo haih dorh Ging-Sou daaih longc, dorh Tin-Hungh nyei ngaengc waac daaih longc. Liuz mbuo ndorm muonz mbuo yaac gengh bungx hnyouv nyei gorngv, o, ndau wuov Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh dorn, Tin-Hungh sieqv, mbuo maaih haaix nyungc lingc, maaih haaix nyungc qaqv, weic zuqc Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei ziangh hoc, mbuo zuoqc caux Tin-Hungh, mbuo bungx laangc nyei, ndau wuov kaux Tin-Hungh nyei waac, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc hnangv nor. Ndau wuov Ging-Sou, Maako Sou 3 zaang 35, Lugaa, mbuo buatc taux Yesu ganh, Ziouv Yesu ganh yaac caux tin-dorngh Diex jiu tong ni. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, lungh zungv maiv gaengh njang, Yesu jiez sin cuotv mingh lengh nyei dorngx yiem wuov daux gaux ni. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu ganh, mv baac ninh benx baamh mienh nyei ziangh hoc, ninh qiemx zuqc lingh wuonh nyei qaqv, ninh mingh buangh Zaangc Diex, caux Zaangc Diex jiu tong gorngv waac, dorh ninh qiemx zuqc nyei jauv mbuox Zaangc Diex, liuz aeqv, lorz Zaangc Diex nyei za'eix bun ninh ndorm siang-hnoi haih hiuv duqv gorngv mingh haaix zoux haaix nyungc hnangv haaix nor. Naaic Ziouv Yesu qiemx zuqc duqv lingh wuonh nyei qaqv, yaac fih hnangv nyei Ziouv Yesu qiemx zuqc zuotc taux Zaangc Diex, singx Dorn caux singx Diex, zuotc caux Zaangc Diex, liuz aeqv, haih duqv ndau wuov maaih qaqv nyei. Ziouv Yesu ndorm-ndorm aqv, ndorm-ndorm nziouv nyei, lungh zungv maiv gaengh njang, ninh mingh lorz dorngx caux Zaangc Diex jiu tong. Hnangv naaic mbuo gauh qiemx zuqc nyungc. Jiex daaih, weic zuqc dauh dauh dongh zoux Tin-Hungh nyei gong longx nyei mienh, m'daaih maaih gorqv-zeic nzieqc zingx jiu tong caux Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Dauh dauh dongh mbuo buatc yiem Ging-Sou, dongh wuov ninh mbuo zoux gong longx, fu-sux Tin-Hungh longx, hnamv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih ninh mbuo gorqv-zeic caux Tin-Hungh jiu tong nyei ziangh hoc. Apc^laa^ham, ninh buangh Tin-Hungh, ndorm muonz caux Tin-Hungh jiu tong, muangx Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh oix bun ninh zoux nyungc mingh haaix. Ninh yietv maaih qiemx zuqc haaix nyungc ninh lorz Tin-Hungh hnangv nor. Naaiv Mose yaac fih hnangv nyei. Mose caux Tin-Hungh jiu tong, ndorm muonz ninh nyei maengc ninh daux gaux lorz Tin-Hungh, zuangx I^saa^laa^en Mienh, ninh horpc zuqc dorh I^saa^laa^en Mienh hnangv nor, ninh naaic Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh la'nyauv ninh, bun ninh kouv aqc haic, ninh naaic Tin-Hungh. Liuz yiem jienv jiepv sic nyei ziangh hoc nyei qangx, aqc nyei qangx, ninh naaic Tin-Hungh hnangv naaic. Ndau wuov Mose za'gengh duqv Tin-Hungh yienx ninh, yienx jauv ninh. Jiex daaih Ndaa^ni^en, Ndaa^ni^en mbuo buatc taux Ndaa^ni^en koi ndau wuov borngz yiemc daaih, mangc jienv ga'nyiec, se eix leiz se ninh duqv mangc faaux lungh, mangc caux Tin-Hungh gorngv waac hnangv nor. Hnoi-hnoi caux Tin-Hungh gorngv waac. Maiv gunv ninh yiem jienv ndau wuov deic-bung, dongh ninh mbuo mv bun ninh daux gaux, ninh mbuo cuotv leiz daaih mv bun ninh daux gaux, mv baac ndorm muonz ninh maiv gamh nziex daic, ninh caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac hnangv nor. Ndaawitv yaac fih hnangv nyei, yiem wuov ninh lomc goux ba'gi yungh, yiem wuov la'bieiv-zorng zueiz jienv patv da'baaih ceng Tin-Hungh, caux Tin-Hungh jiu tong, liuz aeqv, fei-fangv taux Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Ndaawitv benx yietc dauh baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz aeqv, fei-fangv taux Tin-Hungh nyei waac, yiem ninh yiem nyei dorngx, maiv gunv yiem mbaengx-kuotv fai ni, biaux sic, biaux mienh zorqv ninh nyei maengc nyei fai, ninh yaac caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac. Hnangv naaic mbuo ziouc buatc ninh gorngv ceng Tin-Hungh nyei waac camv haic nyei yiem Ging-Sou, yiem Singx Nzung Sou, benx ninh zanc-zanc baaux nzung ceng Tin-Hungh, gorngv ceng Tin-Hungh nyei waac. Ninh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv nor, ninh gorngv cuotv benx nzung, Ndaawitv Hungh Diex. Baulo yaac fih hnangv nyei. Baulo caux Tin-Hungh jiu tong yiem wuov loh nyei qangx caux Tin-Hungh jiu tong, cuotv mingh haaix ndau caux Tin-Hungh jiu tong. Se gorngv mbuo mangc Baulo nyei fienx, ninh zanc-zanc daux gaux, ninh zeix jienv daux gaux, ninh yaac nduov tih daux gaux nyei ziangh hoc ninh gorngv ninh tih taux mienh muoz, mv gunv Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang fai E^fe^so jiu-baang fai nduov haaix norm jiu-baang, ninh gengh nduov tih jienv ninh mbuo yietc dauh yietc dauh nyei gorx-youz, dongh ninh hiuv nyei daux gaux weic ninh mbuo hnangv nor. Naaiv se nduov mbuo buatc taux gorngv dauh dauh dongh zoux Tin-Hungh gong maaih qaqv nyei, Tin-Hungh longc nyei mienh, dongh Tin-Hungh longc camv mienh, ninh mbuo jiu tong caux Tin-Hungh ndorm muonz. Naaiv jiex daaih, se gorngv meih maiv maaih gorqv-zeic jiu tong caux Tin-Hungh nor, meih maiv haih benx henv nyei wangc siangx nyei Giduc mienh fai gan Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux dauh baav gan Tin-Hungh nyei mv baac maiv haih henv, maiv haih bieqc bouc, maiv haih, lingh wuonh maiv wangc siangx. Liuz aeqv, ndau wuov ninh mbuo maaih ndau wuov camv nyungc daaih yuoqc ninh mbuo, ninh mbuo mv haih hingh. Liuz ninh mbuo yaac maiv qaqv fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc maiv caux Tin-Hungh jiu tong ndorm muonz. Mv bun qangx Singx Lingh caux ninh gorngv waac, ninh yaac mv caux Tin-Hungh zuoqc, caux ganh bung, dongh wuov mv zeiz gan longx Tin-Hungh nyei mienh zuoqc hnangv. Hnangv nor nor mbuo mv haih benx wangc siangx nyei Giduc mienh, maiv haih benx henv nyei Giduc mienh oc. Hnangv naaic, Yopv yiem 23 zaang 32 yiemc, Yopv hnangv nor gorngv. Yopv se benx yietc dauh nduov buangh kouv haic nyei, buangh nduov seix hnyouv nyei sic hniev haic nyei. Ninh gorngv, Yie maiv simv ninh nyei nzuih hatc nyei waac. Yie funx yiem ninh nyei nzuih cuotv nyei waac jauv-jaaix jiex yie qiemx longc nyei nyanc hopv. Hnangv naaic, Yopv funx Tin-Hungh nyei waac, yiem Tin-Hungh daaih nyei waac gauh jaaix jiex ninh qiemx nyei nyanc hopv. Hnangv naaic ninh maiv simv, ninh doqc, ninh hoqc, maiv gunv ninh kouv gorx, zuqc baengc hniev haic, fu'jueiv daic nzengc, liuz ninh wuov saeng-kuv daic nzengc, mv baac ninh ganh yietc butv faang, Mv baac ninh maiv simv Tin-Hungh nyei waac. Ninh zanc-zanc funx Tin-Hungh nyei waac nduov, za'gengh gauh jaaix jiex nyanc hopv. Hnangv naaic, ninh cingx daaih haih diev duqv jiex aqc nyei qangx. Liuz taux nqa'haav ninh aengx haih duqv longx nzengc daaih, liuz maaih qaqv gan longx Tin-Hungh. Maiv gunv maaih mienh sai-yaev heuc ninh guangc Tin-Hungh, ninh maiv guangc, weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh nyei waac. Hnoi-hnoi caux Tin-Hungh zuoqc, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, maiv gunv ninh hnangv haaix, mv baac Tin-Hungh mv guangc ninh, Tin-Hungh hnamv ninh nyei. Maiv gunv ninh hnangv haaix, mv baac nduov, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv yiem aqv, Tin-Hungh mv hnamv ninh, mv zeiz. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh. Ninh hnangv nor hiuv weic zuqc ninh caux Tin-Hungh jiu tong. Naaiv, mbuo maaih gorx-zaic caux Tin-Hungh jiu tong naaiv weic zorqv mbuo nyei siang-hnoi fungx bun Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbuo nyei maengc yiem yietc hnoi yietc hnoi naaiv mbuo horpc zuqc buangh Tin-Hungh ndaangc aqv. Zorqv mbuo nyei, mbuo oix zuqc mingh zoux nyei jauv, mbuo haih buangh nyei sic fai mbuo nduov, qiemx zuqc Tin-Hungh tengx nyei yiem ih hnoi nyei jauv-louc fai mbuo maiv hiuv nyei jauv, mbuo mbuox Tin-Hungh, tov Tin-Hungh yienx mbuo fai mv deix yietc zungv naaic mbuo qiemx zuqc yiem siang-hnoi buangh Tin-Hungh, liuz gorngv mbuox Tin-Hungh, mbuo nduov cuotv jauv mingh, liuz mbuo duqv hnyouv nyei gorngv Tin-Hungh caux mbuo mingh, mbuo duqv jiu ih hnoi nyei sic bun Tin-Hungh nzengc aqv. Mbuo mingh haaix, Tin-Hungh zungv oix dorh mbuo goux mbuo hnangv nor. Naaiv se Singx Nzung 37 zaang oc, da'5 da'6 yiemc. Oix zuqc zorqv meih nyei jauv fungx bun Ziouv, yaac kaux ninh, ninh ziouc tengx meih zoux ziangx. Ninh oix bun meih zoux baengh fim nyei jauv hnangv njang nor ziux cuotv daaih, bun meih nyei gong-fim hnangv lungh aanx zanc nyei njang. Mbuo buatc taux Ging-Sou mbuo gorngv, gorngv mbuo zorqv mbuo nyei jauv fungx bun Ziouv nor, kaux Ziouv nor, Ziouv ziouc tengx mbuo zoux ziangx. Maaih ziex nyungc mbuo zoux mv ziangx, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo haih zoux duqv ziangx. Mbuo maaih za'eix hnangv, zoux duqv ziangx naaic Tin-Hungh tengx mbuo zoux ziangx. Lengc jeiv nyei lingh wuonh nyei jauv, hnangv mbuo mingh zunh kuv fienx, mbuo haih mingh gorngv mienh nyei, mv baac ninh mbuo haih goiv hnyouv fai naaic Tin-Hungh zoux, Tin-Hungh zoux ziangx. Ninh oix bun meih zoux baengh fim nyei jauv. Cuotv liuz naaic, se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh ndaangc, mbuo jiu mbuo nyei hnoi bun Tin-Hungh nor, wuov norm hnoi mbuo yaac ndau wuov zoux nyei jauv yaac baengh fim, zoux nyei jauv yaac puix Tin-Hungh, zoux nyei jauv yaac cing-nzengc. Gorngv mbuo mv buangh Tin-Hungh nor, mbuo oix zoux ei mbuo nyei hnyouv mbuo nyei eix nor, ziouc zoux daaih, zoux cuotv daaih ziouc maiv cing-nzengc. Mbuo nyei gong-fim yaac hnangv lungh aanx zanc nyei nor. Tin-Hungh oix bun mbuo nyei gong-fim naaic za'gengh nduov njang nyei, hnangv lungh aanx zanc naaic se zoux duqv gengh cing-nzengc baengh fim nyei, maiv zuqc bingx haaix dauh. Naaiv Singx Nzung Sou hnangv nor mbuox mbuo oc. Liuz jiex mingh mbuo haih maaih zien orn-lorqc. Se gorngv mbuo maaih gorqv-zeic jiu tong caux Tin-Hungh nor, mbuo maaih zien orn-lorqc. Singx Nzung 16 zaang 11 yiemc, Meih oix bun yie hiuv duqv ziangh maengc nyei jauv. Yiem meih nyei nza'hmien meih bun yie maaih njien-youh taux daauh. Yiem meih nyei mbiaauc jieqv buoz maaih yietc liuz nyei orn-lorqc. Ni, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei mienh, mbuo maaih orn-lorqc. Mbuo, Tin-Hungh oix bun ninh nyei Ging-Sou daaih caux mbuo gorngv waac, mbuox mbuo taux ziangh maengc nyei jauv, cing-nzengc nyei jauv, horpc taaih nyei jauv, bun mbuo za'gengh duqv Tin-Hungh ceng nyei jauv. Hnangv haaix nor zoux weic duqv Tin-Hungh ceng mbuo, weic duqv Tin-Hungh taaih mbuo, weic duqv Tin-Hungh bouc mbuo. Hnangv naaic mbuo yiem gorqv-zeic jiu tong caux Tin-Hungh nor mbuo haih hiuv naaic. Ging-Sou oix mbuox mbuo, Singx Lingh oix caux mbuo jiu tong. Liuz mbuo hiuv liuz nor mbuo gengh mangc wuov ndaangc gengh maaih lamh hnamv haic nyei. Mbuo mangc wuov ndaangc mv zeiz maiv maengh maiv hmuangx nyei. Mbuo mangc wuov ndaangc mbuo gengh haih Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo gengh njien-youh orn-lorqc. Tin-Hungh nyei mbiaauc jieqv buoz tengx jienv mbuo, bouh jienv mbuo, zaangv jienv mbuo. bun mbuo gengh nyei maengc gengh nduov zuangv Tin-Hungh, puix Tin-Hungh maaih orn-lorqc oc. Liuz jiex daaih da'faam oc, da'faam norm hoc dauh mbuo gorngv taux, da'nyeic norm hoc dauh mbuo gorngv taux weic haaix diuc mbuo zuqc maaih hnangv nor longc jienv. Da'faam norm hoc dauh mbuo gorngv taux gorngv nduov hnangv haaix nor mbenc gorqv-zeic jiu tong caux Tin-Hungh, hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor zoux. Tov mbuo mienh muoz oc, dingc ziangh hoc dongh mbuo hnoi-hnoi haih longc duqv nyei ziangh hoc, longc duqv nyei ziangh hoc, longc nzieqc jiex maiv maaih ganh dauh fai ganh nyungc la'nyauv mbuo, nyauv mbuo. Yietc norm dorngx, yietc norm dorngx fih hnangv, hnangv jangx lai-jiem fin-saeng gorngv nor, nziex jaax-zei mienh muoz zoux ndeic, zoux nyanc, zoux hopv, lungh ndorm nziouv nyei, aqv dongh siaaux, nduov zoux liuz hnaangx, biou liuz hnaangx mingh daaih, nduov haiz aqc haic, maiv noic duqv maaih lorz norm ziangh hoc. Nor yietc dauh yietc dauh nyei nza'hmien buonc mv fih hnangv. Liuz aeqv, nduov hnangv yie nor yaac se daaih nduov fu'jueiv hlo nzengc aqv. Liuz aeqv, nduov jiez sin daaih yaac maiv nangc nzauh heix taux nyanc hopv nyei jauv, weic zuqc hopv deix dien coffee caux nyanc deix njuov. Hnangv naaic nor yie haiz nzaaux hmien daaih duqv lorz ziangh hoc lorz gen daaih caux Tin-Hungh jiu tong. Mv baac mienh muoz nziex mv hnangv nor. Naaiv mangc gaax, yietc dauh yietc dauh se zuqc lorz norm qangx, yietc hnoi lorz norm dorngx, lorz norm ziangh hoc daaih dongh puix mienh muoz wuov, dongh wuov mbuo haih hnoi-hnoi longc duqv wuov. M'nziex zuov fu'jueiv bueix njormh nzengc. Liuz aeqv, nduov wuov mbuo nyanc banh muonz hnaangx zoux gong nzuonx daaih zuov fu'jueiv bueix njormh mingh, mbuo dingc norm qangx, lorz norm dorngx nzieqc nyei, maaih dang njang nyei tengx mbuo nduov wuov buangh Tin-Hungh. Fai gorngv mienh muoz haiz nduov wuov yietc gorx mbuo nduov wuov lungh hmuangx maaih, maaih deix fu'jueiv yaac koi TV fai koi ganh nyungc mbui nor, mbuo oix jiez sin ndaangc, mbuo hmuangv doic daaih mbuo lorz norm dorngx, jiez sin gauh nziouv deix hnangv nor, buangh Tin-Hungh oc. Fai yiem wuov liangx-ndeic fai ni, dorh jienv Ging-Sou mingh, mbuo dingc hitv kuonx nyei ziangh hoc mbuo buangh Tin-Hungh yaac duqv nyei. Maaih deix yiem wuov lomc, yiem wuov liangx-ndeic gengh zienc zingx nyei, maaih norqc hnyouv mv baac haaix norqc tengx jienv mbuo ceng Tin-Hungh, maaih gaengh gueiv tengx jienv mbuo ceng Tin-Hungh, longx haic nyei. Naaiv se gorngv taux lorz ziangh hoc nyei jauv oc. Jiex daaih ginv horpc nyei dorngx, dongh zienc zingx nyei dorngx. Naaiv Yesu nor ninh mingh Ga'lanv Mbong. Lugaa 22 zaang 9 yiemc, Yesu cuotv zingh mingh yaac hnangv yietc gau nor mingh Ga'lanv Mbong. Dorh jienv sai-gorx mbuo mingh, ninh aengx mingh lengh deix daux gaux caux Tin-Zaangc Diex. Yietc gau, hnangv yietc gau eix leiz se Yesu oix longc hnangv nor zoux nyei, hnangv nor hnoi-hnoi hnangv nor zoux nyei, mingh sekv nyei dorngx. Mbenc qiemx longc nyei ga'naaiv. Cuotv liuz mbuo mbenc nduov wuov dorngx, mbenc dingc ziangh hoc daaih liuz mbuo aengx mbenc qiemx longc nyei ga'naaiv. Qiemx longc ga'naaiv dongh simv maiv ndutv se Ging-Sou. Mbuo maaih Ging-Sou. Da'nyeic maaih fiev nyei sou, maaih batv, weic fiev Tin-Hungh caux mbuo gorngv nyei jauv, caux mbuo jouh Tin-Hungh tengx mbuo nyei jauv, daux gaux nyei dauh fai mbuo fiev jienv dorh jienv mingh. Nduov wuov mbuo doqc Ging-Sou liuz Tin-Hungh caux mbuo gorngv haaix yiemc Ging-Sou, nduov wuov haiz Singx Lingh njaaux mbuo, dorh mbuo fai kuinx mbuo fai mbuox mbuo, mbuo fiev jienv hnangv nor. Maaih haaix norm nyungc zeiv longx mbuo fiev jienv hnangv nor. Liuz dongh haaix nyungc mbuo qiemx zuqc oix zuqc ei jienv zoux mbuo fiev jienv hnangv nor tengx mbuo. Haiz jiex daaih aqv, mbuo ziouc nduov wuov duqv dorngx daaih, mbuo ziouc dingc ziangx taux norm ziangh hoc mbuo jiez gorn daux gaux ceng Tin-Hungh, laengz zingh dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo haih longc nduov wuov Yesu njaaux daux gaux wuov dorh benx mbuo nyei qorng-zeiv. Yesu, meih mbuo, Yesu njaaux gorngv mbuo daux gaux nyei ziangh hoc mbuo zuqc hnangv naaiv. Jiez gorn daauh joux se, Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex aac, tov bun meih taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Matv^taai 6 zaang 19 yiemc. Hnangv naaic mbuo haih jiez gorn caux Tin-Hungh buangh nyei ziangh hoc, mbuo jiez gorn gauh ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei mbuox, ceng ninh nyei njang-laangc. Liuz aeqv, nduov wuov, ceng liuz Tin-Hungh liuz mbuo, nduov wuov, doqc Ging-Sou, mbuo se doqc Ging-Sou. Mienh muoz haih doqc Loz-Ngaengc Buv zaang, jiez gorn deix douh mingh fai mbuo haih doqc nduov wuov Saeng-Ngaengc Buv yietc zaang fai nduov wuov yiem Matv^taai duqv nyei, fai maiv duqv yietc zaang yaac doqc deix, weic tengx mbuo borqv jienv mingh hnangv nor. Liuz aeqv, fiev dongh mbuo duqv hoqc fai haiz Tin-Hungh hnoi-hnoi caux mbuo gorngv nyei, njiec wuov sou mingh, liuz daux gaux, tov Ziouv tengx mbuo maaih qaqv zoux ei dongh wuov mbuo duqv haiz Tin-Hungh mbuox mbuo wuov. Liuz jiex mingh mbuo longc ziangh hoc daux gaux weic ninh nyei guoqv. Mbuo buatc taux gorngv Ziouv Yesu njaaux mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, da'yietv naaic heuc mbuo daux gaux ceng Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, bun Zaangc Diex yiem hlang jiex nyei dorngx duqv njang-laangc. Jiex daaih aqv heuc ninh gorngv, Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Naaiv mbuo oix buatc Tin-Hungh nyei eix duqv zoux ziangx nyei naaiv baamh gen. Mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, buatc mienh, buatc zunh doz mienh cuotv mingh zunh kuv fienx, bun Tin-Hungh nyei gong nqoi mingh, bun Tin-Hungh nyei guoqv hiaangx jangv mingh. Mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei guoqv yiem haaix norm dorngx, yiem Janx-Kaeqv deic-bung fai, yiem mbuo nyei mungv fai, yiem mbuo nyei laangz fai, maaih haaix norm laangz gaengh goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh fai, tov Tin-Hungh bun ninh nyei gong hiaangx jangv mingh. Hnangv nor, naaiv se benx daux gaux, longc jienv nyei daux gaux. Mbuo buatc taux gorngv mv zeiz dorh mbuo nyei nza'hmien daaih an ndaangc. Yesu njaaux mbuo gorngv mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo mv zeiz dorh mbuo nyei nza'hmien daaih an ndaangc, dorh Tin-Hungh nyei guoqv, longc jienv Tin-Hungh nyei gong daaih an ndaangc. Mbuo daux gaux tov nyei ziangh hoc, hnangv naaic, liuz aqv, mbuo buatc maaih camv nyei dongh mbuo daux gaux yietv ndoqv m'nqorngv jangx taux ganh nyei buonc hnangv, maiv jangx taux Tin-Hungh gong. Naaiv se hnangv dengx douh ganh deix nor. Mv baac se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, douh Tin-Hungh, gengh gan Yesu nor, mbuo caux jienv Yesu cau fim taux Tin-Hungh nyei guoqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv duqv daaih yiem ziangx naaiv lungh ndiev. Liuz aqv, mbuo aengx daux gaux tov Singx Lingh zaah mbuo nyei hnyouv, tov guangc yie mbuo nyei zoux nyei zuiz hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz. Naaic Yesu oix bun mbuo zaah mangc mbuo, maaih haaix norm dorngx mbuo caux gorx-youz maiv horpc fai ni, maaih haaix norm dorngx mbuo nduov wuov se nouz mienh, nzorng mienh fai ni, liuz tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor, naaiv se mbuo maaih nyiemc bun Tin-Hungh. Naaiv benx yietc norm dorngx dongh gorngv Yesu mienh maiv dungx nyiemc zuiz. Ging-Sou yiem naaiv mbuo buatc taux Yesu mbuox mbuo zaah mbuo ganh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, se gorngv mbuo maaih dorngx maiv horpc caux mbuo gorx-youz. Nzunc hnoi mbuo daux gaux tov taux mbuo qiemx longc nyei jauv, yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun gaux ih hnoi nyanc. Se daaih taux mbuo nza'hmien buonc qiemx zuqc nyei jauv benx nqa'haav laai. Naaiv se ih hnoi mbuo gorngv taux hnangv haaix nor gorqv-zeic daux gaux, se ei jienv naaiv orqc, mbuo duqv buatc taux da'faam kang naaiv mbuox mbuo taux hnangv haaix nor zoux. Jiex daaih da'yietv kang se mbuo gorngv taux ninh eix leiz. Eix leiz se dauh dauh Giduc mienh oix zuqc maaih gorqv-zeic zieqc zingx nyei lorz norm dorngx sekv nyei daaih buangh Tin-Hungh, daux gaux caux Tin-Hungh liuz aeqv, mangc Ging-Sou, fei-fangv Ging-Sou, bun Ging-Sou nyei waac daaih zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh caux mbuo gorngv waac, longc Ging-Sou caux mbuo gorngv waac. Liuz aeqv, mbuo lorz, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh laangc, ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh tengx mbuo jiex daaih nyei hnoi. Liuz aeqv, jiex daaih daux gaux weic Tin-Hungh nyei guoqv, weic ninh nyei gong, weic ninh nyei, weic jiu-baang nyei jauv, weic Tin-Hungh nyei gong. Jiex daaih se daaih daux gaux zaah mangc mbuo nyei hnyouv, mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc zuiz Tin-Hungh, corc haaix dauh maiv njiec fai corc haaix dauh mv gaengh caux mienh horpc fai, mbuo daux gaux haaix nyungc dongh mbuo Tin-Hungh maiv a'hneiv yiem mbuo nyei maengc, daux gaux tov Tin-Hungh guangc mbuo, liuz bun mbuo jiez gorn siang-hnoi. Liuz daaih nduov wuov mbuo daux gaux weic nduov wuov qiemx zuqc nyei jauv, ndorm muonz qiemx zuqc nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv fai, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh ziux goux tengx mbuo zorc baengc nyei jauv fai ni. Hnangv nor, se gorngv mbuo naaiv oc, mienh muoz nduov wuov, mienh muoz aengx haih da'nqaang koi mangc mv deix nzaangc oc. Liuz nduov wuov aengx mangc gauh muonc daaih bieqc hnyouv. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Yauh Fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih koi Ging-Sou mangc camv nyei ndaauv nyei bun mbuo duqv hiuv taux gorngv zien gan Yesu nyei mienh mv zeiz zoix yungz daaih hnangv, mv baac zoix yungz daaih mbuo aengx daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac, norm-norm qangx, norm-norm ziangh hoc dongh mbuo oix caux Tin-Hungh gorngv waac. Lengc jeiv nyei mbuo jangx taux hnangv jang fin-saeng gorngv nor, mbuo zoux cuotv nyei mv zeiz gorngv, mv zeiz mbuo zoux naaiv se weic oix bietv bun mbuo duqv faaux tin-dorngh fai mv zeiz. Mv baac dongh mbuo duqv faaux tin-dorngh nyei aqv, liuz hinc cuotv mbuo zoux mv deix jauv naaiv benx hinc cuotv gorngv, o, mbuo benx duqv mingh tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh, zoix yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo cingx daaih maaih naaiv deix eix leiz fiem-fingx cuotv daaih wuov nyungc hnangv naaic nor. Lengc jeiv nyei hnamv taux yietc nyungc nyei eix leiz, fu'jueiv cuotv seix daaih daauh joux waac. Heuc daauh joux waac naaic, fu'jueiv cuotv seix daaih dongh haih gorngv nyei waac ninh gorngv nyei waac. Maa, maa, maa naaic. O, zeiz nyei oc. Aa maa, aa die oc. Fu'jueiv cuotv seix daaih ninh yungz daaih daauh joux waac ninh heuc naaic ninh heuc aa maa aa die oc. Gorngv ninh mv zeiz heuc aa maa aa die, ninh heuc paamx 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 deix fai gorngv gluv deix, mv zeiz oc. Naaiv mv zeiz nyei fu'jueiv jangx jai fai dungx fai haih yungz, yungz nor naaic naaic juv nyei fai oc. Mv zeiz, maiv zeiz die maa nyei fu'jueiv, maiv zeiz mienh nyei fu'jueiv aqv, ganh nyungc fu'jueiv aqv. Hnangv naaiv nor mbuo jangx taux gorngv zeiz nyei zien nyei oc, fu'jueiv dongh ninh cuotv seix daaih, fu'jueiv dongh ninh cuotv seix daaih naaic aqv, ninh bueix nyie daaih ninh lorz haaix dauh? Lorz maa, nyiemv lorz maa, bueix nyie daaih nyiemv lorz die oc. Hnangv naaic nor, mingh horqc dorngh nzuonx daaih ninh lorz haaix dauh? O, lorz aa maa, aa maa yiem haaix, aa die yiem haaix oc. Fai mingh zoux gong haaix ndau go nyei mv baac hnamv jienv oix hungx jienv nzuonx biauv daaih lorz aa die aa maa, caux aa maa gorngv waac, heuc điện thoại daaih caux aa die caux aa maa gorngv waac. Naaiv benx yietc norm nyungc zeiv, naaiv benx norm fangx zeiv bun mbuo hnamv taux gorngv zeiz nyei mbuo zien gan Tin-Hungh nyei mienh, zien gan Yesu mienh, mbuo zoix yungz daaih nor, mbuo zanc-zanc oix lorz Ziouv Tin-Hungh, mbuo zanc-zanc oix caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo zanc-zanc oix maaih jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv oc. Cuotv liuz mbuo mv benx Tin-Hungh fu'jueiv nor, mbuo mv oix lorz. Zeiz nyei hnangv. Mbuo mv haih lorz, mbuo mv oix lorz. Fu'jueiv cuotv seix daaih ninh daaih oix lorz ninh maa, oix lorz ninh die, caux ninh maa caux ninh die yiem, caux ninh maa caux ninh die gorngv waac taux daic liuz nor, mv haih gorngv aqv. Fih hnangv nyei, muoz, meih caux yie se gorngv mbuo zien duqv zoix yungz daaih, zien gan Yesu mienh, mbuo duqv zoix yungz caux Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo haih caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo ngorc oix caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo zanc-zanc oix caux Tin-Hungh gorngv waac. Mv zeiz gorngv, o, yie haiz mv oix caux Tin-Hungh gorngv waac, yie youx daaih naaic bun cing gorngv meih mv gaengh benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv, meih mv gaengh duqv zoix yungz aqv. Oc, hnangv nor mienh muoz nor, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo ganh zaah mangc gaax oc, mbuo nyei maengc mbuo ngorc caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong gorngv waac, nitv fatv Ziouv Tin-Hungh oc, haiz hnangv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei Die, tin-dorngh Diex nyei oc. Tin-Hungh benx mbuo nyei tin-dorngh Diex, mbuo zanc-zanc oix lorz ninh, oix jiu tong caux ninh oc. Gorx-kaeqv. Cingx daaih maaih gorngv fu'jueiv cuotv seix daaih yietv hlo haih gorngv waac nor heuc maa heuc die ndaangc. Naaiv joux waac naaiv buatc za'gengh zien haic yie mbuo, ndau wuov yie mbuo nyei zoux gong dorngx nor, yie mbuo dienx taaih zoux gong dorngx yiem janx wuov. Yie jangx duqv ndau wuov maaih dauh dorn, maaih dauh, ninh duqv dauh da'yietv dauh dorn naaiv, ninh dorng jaax daaih nor duqv da'yietv dauh dorn. Naaiv ninh hnamv gau, haiz ga'sie zunv daaih, haaix zanc daaih zoux gong aanx gau weic zuqc hopv ninh fu'jueiv. Ninh nqa'haav ninh fu'jueiv duqv 3, laah duqv 3 hnyangx aqv. duqv bun haiz mv gorngv yietc joux waac sekv-sekv nyei. Hnangv nor gorngv hnyouv mv gorngv ndongc ndongc wuov. Zoux gau ninh die ninh maa mbuo haaix nzauh, kouv gau, hopv jienv mingh, dorh mingh lorz ndau wuov ndie-sai aqv. Lorz ndie-sai zaah mangc gaax mbietc fai jaang fai haaix norm dorngx waaic fai weic zuqc mv gorngv waac, taux ziangh hoc gorngv waac yaac mv gorngv waac. Nor ndie-sai gorngv, mv benx hnyouv lorqc, naaiv daaih longx nyei, mv benx hnyouv, mv baac ninh mv daaih mv gorngv waac. Zoux gau nqa'haav lauh gau lamh zungv lamh mingh horqc dorngh aqv, cingx daaih haih gorngv waac daaih. Meih gorngv naaic hnangv jaax gorngv meih beiv gorngv mbuo cuotv hnangv gorngv zueiz yungz daaih, mbuo duqv maaih maengc nor mbuo zuqc caux ndau wuov mbuo nyei Tin-Hungh gorngv waac nyei, za'gengh haih gorngv waac nyei. Laanh zinh ndaangc yie jangx zuqc yie kouv loh sienx Tin-Hungh daaih naaic mv haih gorngv waac naaic gengh haih kouv gau, zuqc fiev jienv naaiv, zuqc fiev jienv zeiv, fiev jienv zeiv, caux mienh mingh nyanc hnaangx haaix ndau mingh caux mienh lunx mienh nyei doic gapv zunv naaic, gamh nziex gau, mienh heix, yie gamh nziex, mienh heix daux gaux naaic yie gamh nziex gau, zorqv zeiv dapv jienv la'buoqc, fiev jienv daux gaux waac dapv jienv la'buoqc. Liuz naaiv haaix zanc mienh heix mbuo daux gaux naaic hengx baeng cuotv daaih nor, guai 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 daaih doqc. Nqa'haav mbuo ganh haih daux gaux deix faanv naaiv mbuo haiz se haiz bungx hnyouv deix oc. Mbuo zuqc hoqc deix nyei, daux gaux zuqc hoqc nyei, se gorngv siang deix zuqc hoqc nyei, gorngv waac haiz longx deix. Zuqc hoqc nyei. Naaiv mienh muoz mbuo oc, hnamv jienv gorngv mbuo duqv guangc liuz duqv hoqc hiuv liuz, hnangv mbuo aengx mingh oc, mangc gaax i dauh fin-saeng aengx maaih deix hnyouv aengx jaa tipv bun mbuo duqv buatc aengx duqv zieqv taux aengx duqv buatc mengh deix gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv taux mbuo zien gan Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac, daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh. Mangc gaax ninh mbuo, deix i dauh fin-saeng aengx maaih ninh mbuo nyei zingh ginx fai, fai maaih mbuo nyungc zeiv fai maaih Ging-Sou waac daaih dengv oc. Hnangv nor aengx jiex norm ziangh hoc bun guei liemh fin-saeng oc. Koi dangh maiv oc, guei liemh fin-saeng. Laengz zingh yaac fuqv fin-saeng, laengz zingh nduov wuov ceng caux jienv Zanc Fei fin-saeng tengx porv mengh camv nyei daux gaux nyei jauv bun mbuo za'gengh longx haic. Baac mienh muoz-doic aac, nduov mbuo daux gaux naaiv za'gengh jienv nyei, mv baac mbuo maiv zuqc nzauh oc. Maaih deix se mbuo nziex mv gaengh hnangv naaiv nor daux gaux jiex, mv baac mbuo manc-manc hoqc jienv mingh, longx haic Tin-Hungh nyei za'gengh, Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndaauv, Tin-Hungh za'gengh longx haic. Mbuo daux gaux nyei jauv naaiv, mbuo haih ndongc haaix yaac jangx jiez gorngv, hnangv yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, mbuo horpc zuqc yiem mbuo nyei daux gaux naaic mbuo maaih ceng Tin-Hungh nyei jauv, maaih laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv, maaih daux gaux weic ganh dauh nyei jauv, aengx maaih nyiemc zuiz nyei jauv, aengx maaih qiemx daux gaux weic mbuo ganh nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv nzengc yaac mv benx haaix nyungc, mbuo maaih deix mv gaengh haih fai mbuo gorngv nzengc yaac mv benx haaix nyungc, mbuo manc-manc hoqc jienv mingh. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh naaic mv hnangv zinh ndaangc mbuo nyei loz-jauv. Mbuo nyei loz-jauv nor, mbuo gorngv nyei nyungc mv zuqc mbuo piatv nor, mbuo nzauh hec mienv haih muoqv mbuo. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh hnyouv ndaauv gorngv ninh bieqc hnyouv nyei. Mbuo manc-manc hoqc jienv mingh, dongh yaac fuqv fin-saeng gorngv deix mbuo manc-manc haih jienv mingh nyei orqc. Mv baac dongh wuov guenx wuov deix, mbienc wuov deix naaiv se longx haic nduov, benx dongh wuov yietc diuc jauv dongh mbuo dauh dauh Giduc mienh qiemx zuqc nyei. Nduov, mbuo daux gaux se maaih ziex nyungc nyei lorqc. Maaih deix mbuo yie naaiv mv baac dongh deix yietc zungv naaiv mbuo gorngv daaih naaic nyungc-nyungc mbuo daux gaux tov zorc baengc nyei jauv fai, tov cong-mengh fai, tov mbuo daux gaux hnangv tengx mbuo nyei fin-saeng fai, daux weic mbuo nyei nduov jiu-baang doic fai mingh zunh kuv fienx nyei mienh fai tengx gaengh sienx nyei mienh haih duqv goiv hnyouv nor, mv deix yietc zungv ninh zungv maaih kang bieqc mv deix dorngx nyei. Liuz mbuo jangx jiez gorngv nduov naaiv za'gengh jienv haic nyei dorngx, yaac hnangv taux yaac fuqv fin-saeng gorngv nduov gorqv-zeic nyei jauv daux gaux nor yaac hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng longc wuov Ging-Sou wuov da'nqaang dien buatc Matv^taai 6 zaang 6 yiemc wuov Yesu yaac njaaux taux heuc mbuo bieqc gen mingh, guon jienv gaengh daux gaux naaic benx buonc bieqc naaic nyei orqc. Liuz aqv, nduov yie jangx taux hnangv jangx Wuonh Ceng fin-saeng caux Zanc Fei fin-saeng gorngv taux gu'nguaaz heuc aa maa fai daauh joux waac heuc aa maa, heuc aa die nor, yie hnangv daaih dauh dauh zoux maa nyei mienh, dauh dauh zoux die nyei mienh aeqv, a'hneiv gorx orqc. Haiz gu'nguaaz heuc dauh joux waac naaic, nduov mbuo hiuv duqv gorngv gu'nguaaz ninh maaih norm ziangh hoc ninh daaih gorngv waac nyei lorqc. Mv baac zuov jienv muangx ninh gorngv dauh joux waac lengc jeiv nyei heuc taux aa maa nor, mbuo mangc nor buatc maa nyei hmien gengh njang nzengc, hmien fiuv fiuv nyei jatv a'hneiv gau. Yie mbuo maaih biaa dauh gu'nguaaz liuz aeqv, nduov, yie mbuo nyei biei dauh aeqv, ninh heuc dauh joux nor ninh heuc maa hnangv. Liuz mv baac maaih dauh nor ninh heuc dauh joux ninh heuc die nor, yie a'hneiv gau fungc aqv. Maiv duqv ndongc naaic lorqc orqc. Liuz naaiv se gorngv taux bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zungv oix, mbuo baamh mienh mbuo zungv oix mbuo nyei gu'nguaaz caux mbuo gorngv waac, caux mbuo jiu tong. Naaiv mbuo nyei Tin-Hungh naaic ninh za'gengh gauh oix muangx jiex mbuo weic zuqc ninh mangc gaax mbuo maaih wuov laengz zingh nyei hnyouv nyei fai, mangc gaax mbuo maaih oix ceng mbuo nyei tin-dorngh Diex nyei hnyouv nyei fai, mangc gaax mbuo maaih oix caux ninh jiu tong nyei hnyouv fai, mangc gaax mbuo maaih nduov wuov oix hiuv duqv ninh nyei za'eix, hiuv duqv ninh nyei jauv nyei fai. Mbuo yaac oix hiuv duqv mangc gaax mbuo qiemx nyei oix dongh wuov Tin-Hungh oix bun mbuo nyei fai. Deix Tin-Hungh yietc zungv oix hiuv nyei. Yie jangx zuqc yie maaih deix mingh wuov lomc mingh lorz jou fai lorz lai fai, maaih deix mingh saau gemh buonv orv nor, maaih deix mbuo yiem wuov sekv-sekv nyei nor, haiz maaih i dauh mienh gorngv jienv waac daaih. Naaiv maaih deix taux fatv deix nor, mangc buatc i dauh diex, buatc ninh mbuo njiec njomc njiec njomc nyei gorngv jienv waac mingh. Aa die gorngv liuz nor, dorn dau dau liuz aengx nduov wuov aa die aengx gorngv. Maaih deix nor dorn naaic die, die dau, maaih deix nor die naaic dorn, dorn dau. Buatc ninh mbuo njien-youh gau hnangv gaax, kuv oix nzaauc doic aengx gauh jiex ndaangc naaic mi'aqv. Aengx naaiv ninh yaac benx kuv die kuv dorn, aengx benx kuv oix nzaauc doic. Naaiv yie buatc ninh mbuo maaih njien-youh gau, yie sienx gorngv nduov mbuo Giduc mienh naaic Tin-Hungh oix mbuo da'hnangv nor. Mbuo maaih nyei haaix nyungc dongh njien-youh nyei jauv mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei en mbuo haih dor-ziec ninh, mbuo haih ceng ninh, mbuo dor-ziec ninh, mbuo laengz zingh ninh. Ceng Tin-Hungh caux laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv naaic mbuo yietc liuz zoux mv gaux. Mbuo, Tin-Hungh nyei en mbuo saamv nzengc. Se gorngv mbuo haaix zanc yaac ngopv nor, mbuo mv jangx taux Tin-Hungh nyei en mi'aqv. Mbuo kungx gorngv ngopv mv maaih nyungc, ngopv mv maaih wuov nyungc, ngopv mbuo butv baengc, ngopv naaiv mun, ngopv wuov mun, mbuo mv jangx mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo maaih laengc heh, mbuo yaac jangx taux, o, Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Mbuo maaih hnaangx nyanc, mbuo yaac jangx taux Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Mbuo maaih dorn maaih sieqv, Tin-Hungh nyei en hlo gau bun mbuo mv fungc aqv. Mbuo maaih gong zoux, mbuo maaih biauv yiem gorngv nzengc lorqc. Mv baac se gorngv mbuo yietv jangx taux deix nor, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en naaic za'gengh mv haih, mbuo mv haih gorngv gaux daaih bun Tin-Hungh hnangv naaic jangx jienv oc. Mbuo zanc-zanc horpc zuqc maaih ceng, maaih laengz zingh nyei, mbuo yaac mv la'kuqv nduov. Mbuo juangc jienv zoux gong. Yie sienx gorngv meih mbuo ziex dauh daux gaux weic yie mbuo biaa dauh, ndorm-ndorm muonz-muonz daux gaux weic yie mbuo. Naaiv se benx dongh wuov mbuo daux gaux weic ganh dauh wuov deix. Hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv daaih wuov yaac yiem naaiv nyei. Nor naaiv benx dongh wuov bun qaqv yie mbuo, Tin-Hungh bun qaqv yie mbuo haih juangc jienv zoux deix gong. Nduov yietv gapv zunv daaih yietc zungv liemh meih mbuo nyei daux gaux, liemh meih mbuo bieqc daaih muangx waac orn hnyouv, nduov aengx jaa bieqc maaih cing ginx lo haic naaiv yietc zungv gapv jienv gorngv benx nduov juangc jienv fu-sux zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv se benx hnangv nor. Liuz aeqv, nduov yie mv gorngv camv mv baac yie oix gorngv deix. Yie haiz maaih deix mienh daux gaux za'gengh mv zeiz tov Tin-Hungh orqc. Maaih deix ninh mbuo hatc Tin-Hungh zeiz nyei fai? Yie zinh ndaangc coqv hoqc sienx Tin-Hungh daaih wuov, za'gengh naaiv wuov zanc yie mv gaengh sienx lorqc. Mv baac yie haiz maaih dauh mienh daux gaux nor, dauh mienh naaiv yie hiuv duqv gorngv ninh ganh liemh mv hiuv duqv gorngv ninh caux Tin-Hungh naaic aqv, Tin-Hungh benx haaix dauh mienh. Ninh naaic benx haaix dauh ninh daux gaux zuqc hnangv haaix nor. Yie haiz ninh daux gaux daaih mv zeiz tov Tin-Hungh tengx mienh duqv longx, ninh daux gaux zioux mienh orqc. Tov wuov dauh lov ninh mangc yiem mv faaux mueic, ninh nduov wuov zoux gong ninh mv bun gaux zinh nyei fai, ninh nimc nyei liangx-ndeic nyei ga'naaiv fai, ninh daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh buangh nduov wuov ninh zoux nyei, bun ninh haih zuqc ndaam-dorng, bun ninh nyei buoz juotc fai hnangv nor. Naaic za'gengh zuqc mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv zeiz dongh nyungc jauv mbuo daux gaux buatc mienh zoux dorngc daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo haih zoux horpc, tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz horpc zuqc hnangv naaic. Maaih deix daux gaux gorngv, O Ziouv aac, tov meih oix zuqc tengx dauh mienh zorc longx ninh nyei baengc, dongh oix zuqc joux waac naaic, nduov wuov, mbuo Janx-Laauv nyei waac gorngv sangx ninh orqc, sangx ninh zoux, mbuo njiec lingc aapv ninh zoux wuov nyungc. Tin-Hungh mv zeiz dongh naaiv nyungc mienh. Tin-Hungh mv zeiz mbuo nyei bou. Mbuo mv haih hnangv nor, mbuo maaih nduqc diuc mbuo haih zoux, mbuo gueic jienv tov ninh hnangv weic zuqc Tin-Hungh ninh maaih lingc maaih qaqv zoux nyungc-nyungc duqv nyei. Mv zeiz dongh hnangv nduov mbuo nyei nouh gauv fai mbuo nyei bou fai mbuo heuc ninh oix zoux haaix nyungc ninh oix zuqc caux tengx mbuo zoux naaic, mv zeiz hnangv naaic. Jangx jienv oc, gorngv mbuo hnangv naaiv nor, nduov wuov, mbuo daux gaux hnangv nor se mbuo haaix dorngx aqv. Maaih deix yaac kungx daux gaux, daux gaux tov hnangv, maiv ei Tin-Hungh nyei eix tov, mv baac ei mbuo ganh nyei eix hnangv. Nduov wuov, mbuo oix longc norm cie, mbuo lorz cie daaih, mbuo yaac mv zeiz weic zoux Tin-Hungh nyei gong, lorz cie daaih weic mengh dauh fai lorz cie daaih weic zoux saeng-eix lorz nyaanh hnangv. Kungx leih jienv Tin-Hungh go jienv mingh, mv baac ninh mbuo tov Tin-Hungh, kungx gorngv tov Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv nyaanh daaih ninh mbuo haih maaiz cie. Naaiv se nyungc zeiv oc. Liuz aeqv, mbuo jangx jienv gorngv mbuo daux gaux nyei jauv, mbuo se hnangv jangx mbuo gorngv mbuo horpc zuqc nyiemc mbuo ganh nyei nza'hmien, yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo tov Tin-Hungh, caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo laengz zingh ninh, mbuo ceng ninh, mbuo laengz zingh ninh, mbuo tov ninh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, tov weic mbuo ganh dongh deix jauv zeiz nyei liuz. Mv baac mbuo mv zeiz daux gaux daaih ziouc mienh, mv zeiz daux gaux nduov wuov aapv Tin-Hungh tengx mbuo. Mv baac mbuo daux gaux daaih tov, mbuo yaac mv zeiz daux gaux kungx ei mbuo ganh nyei eix tov, mv baac mbuo daux gaux ei Tin-Hungh nyei eix tov nyungc orqc. Hnangv naaic se gorngv mbuoqc naaiv oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng oc. Aengx fih hnangv nyei dorh mbuo duqv daaih mangc teix buatc deix nyungc zeiv oc, bun mbuo duqv buatc deix nyungc zeiv gorngv taux die caux dorn oc, dongh ninh mbuo jiu tong gorngv waac jiu tong longx haic oc. Hnangv naaic nor, mienh muoz mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac fai daux gaux hnangv a'jang gorqv-kaeqv gorngv nor, haiz hnangv jangx maiv haih daux gaux nor, zaangc fiev jienv zorqv zeiv daaih fiev jienv oc. Ninh mbuo heuc daux gaux nor zuqc gaeqv deix wuov koi daaih liuz ei jienv naaic daux gaux oc. Ging jienv mbuo oix zuqc bieqc hnyouv ndaangc gorngv, mbuo zinh ndaangc hnangv gorngv Tin-Hungh mv zeiz gorngv, o, mbuo oix zuqc longc haaix nyungc waac ndongc haaix hlang, oix zuqc longc haaix nyungc waac ndongc haaix longx yaauc fai dongh mbuo cingx daaih haih caux Tin-Hungh gorngv waac duqv, mv zeiz mienh muoz. Meih caux die maa, meih caux doic, meih caux ganh dauh hnangv haaix nor gorngv waac fih hnangv nyei. Mbuo caux Tin-Hungh naaic yaac fih hnangv nyei oc, longc hungh heic nyei waac oc. Aa die aac, die aac, Tin-Hungh aac, yie haiz qiemx zuqc meih fai haiz tov meih ceng meih fai haaix nor, mbuo longc hungh heic nyei waac oc. Hungh heic nyei waac, dauh dauh mienh se gorngv mbuo cuotv seix daaih, mbuo haih gorngv waac nor, mbuo daaih haih caux Tin-Hungh gorngv waac duqv, mbuo daaih haih daux gaux duqv. Cuotv liuz, mbuo cuotv seix daaih mbuo tov zuiz mbuo benx mv haih gorngv waac nyei mienh nor, nziex mbuo mv haih gorngv waac. Mv baac mbuo haih longc hnyouv caux Tin-Hungh gorngv waac nyei lorqc. Mv baac mbuo mv haih gorngv waac cuotv qiex hnangv oc. Hnangv nor, mbuo mv dungx hnamv gorngv, o, yie naaic daaih mv haih daux gaux, gamh nziex haiz fai aqc jiex ndaangc oc. Mv dungx hnangv nor hnamv oc. Hungh heic nyei oc, mbuo caux Tin-Hungh da'faanh mbuo haih caux mienh gorngv waac, mbuo daaih haih caux Tin-Hungh gorngv waac. Ok aqv. Mv zuqc fiev, mv zuqc fiev an jienv buoz, mv zuqc fiev an jienv zeiv. Mbuo caux Tin-Hungh ganh mbuo gunv longc hungh heic nyei waac caux Tin-Hungh gorngv oc. Ok. Zingh ndaangc yie fiev naaic weic zuqc wuov mbuo jiez gorn gaengh daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac aqv. Weic zuqc mbuo gorngv lorqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nor, mangc Tin-Hungh fai Tin-Hungh hnangv nor mbuo zungv mv hiuv nyei, hnangv cingx daaih fin-saeng njaaux nor, mbuo zungv haih aapv Tin-Hungh nyei, haih hnangv gorngv hnangv nor, hnangv gorngv ndau wuov jangx wuov, aapv hoic Tin-Hungh nduov gorngv zunc Tin-Hungh fai mv zeiz caux Tin-Hungh gorngv waac nor, tov Tin-Hungh nyei. Naaiv mbuo gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei buonc hnangv naaiv nor. Se gorngv mbuo hiuv liuz nor, mbuo tiuv camv haic lorqc. Naaiv aengx camv deix, zaux-saeng ziangh hoc, jangx gorngv taux wuov daux gaux caux Tin-Hungh se longc pou-tong nyei waac. Mbuo mv zuqc longc zipv mienv jiex gorngv oc. Mv zeiz gorngv wuov mbuo gorngv waac caux mienh pou-tong nyei longc mbuo nyei jiex, mv baac yietv daux gaux caux Tin-Hungh nor, gorngv waac da'hnangv sipv mienv nor, mbuo yietc joux yietc joux yietc joux mv zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo daaih longc mbuo pou-tong nyei waac naaiv caux Tin-Hungh gorngv oc. Liuz mv zeiz gorngv yietv caux Tin-Hungh gorngv nor, mbuo guenx ndoh zinh ndaangc sipv mienv nor. Laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc yie tov meih zoux haaix nyungc nor, mv zuqc hnangv nor gorngv oc. Naaiv benx sipv mienv nyei qiex mi'aqv. Hietv jienv zeiz mv gorngv nor, ziangh sipv mienv naaiv nyungc. Mv zuqc gorngv naaic oc. Gorngv pou-tong nyei qiex hnangv. Hnangv haaix caux yie gorngv waac daaih hnangv wuov caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Hnangv haaix caux meih doic, hnangv haaix caux meih maa gorngv waac daaih hnangv wuov caux nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv waac. Hnangv naaiv nor, mbuo aengx nqa'haav laai oc, aengx taux mbuo nyei fin-saeng laai oc. Zanc-zanc fin-saeng oc, hnangv naaiv mbuo gaux fin-saeng aengx maaih deix haaix nyungc daaih jaa tipv bun mbuo aengx duqv buatc deix nyungc zeiv gorngv taux mbuo zien gan Yesu nyei mienh, mbuo zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac fai zuqc maaih taux Ziouv Tin-Hungh jiu tong nyei jauv oc. Jiu norm ziangh hoc bun zanc-zanc fin-saeng oc. Wuov laengz zingh haic. Yaac fun saeng mbuo, mbuo ziex mbuo biei dauh wuov fin-saeng tengx jienv porv mengh dengv taux daux gaux nyei jauv. Yie buatc longc jienv haic mbuo mienh camv haic wuov, maiv daux gaux fai maiv haih daux gaux fai tov mv zuqc. Hnangv wuov Matv^taai Sou gorngv mbuox mbuo wuov, mbuo caux mbuo nyei dorn tov ga'naaiv wuov oc. Gorngv ninh tov njuov nor, mbuo bun la'bieiv nyei fai mbuo hnamv taux norm dorngx se wuov, mbuo daux gaux mbuo tov Tin-Hungh naaic, mbuo mv zeiz gorngv daux gaux liuz mbuo ziouc zuqc hnamv gaax naaic, mbuo gorngv naaic se horpc nyei fai. Liuz jangx zuqc Ging-Sou yaac, I^saa^yaa Sou yaac gorngv Tin-Hungh nyei buoz se mv nangv, m'normh se maiv ndung. Mbuo ganh ni, mbuo ganh nyei waac se maaih, mbuo ganh zoux nyei zuiz se nqaeqv jienv. Mbuo hnamv taux haaix zanc daux gaux, mbuo hnamv taux mbuo nyei zuiz. Haaix zanc caux Tin-Hungh Ziouv gorngv waac nor, mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei dorngx ndaangc. Nqa'haav mbuo haih caux Ziouv gorngv waac. Maaih nzunc nor, wuov, yiem Lugaa Sou 11 zaang 11 wuov gorngv taux Yesu, maaih hnoi Yesu yiem norm dorngx daux gaux, daux gaux liuz, maaih dauh ninh nyei sai-gorx gorngv mbuox ninh, Ziouv aac, tov njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh sai-gorx nor. Yie hnamv taux naaiv mbuo daux gaux jauv longc jienv haic, daux gaux jauv gengh tengx duqv mbuo haic. Mbuo hoqc mv gaux, hoqc mv liuz, wuov mbuo daux gaux jauv maaih camv haic Ging-Sou dengv taux daux gaux jauv. Mv baac ih hnoi mbuo hoqc, yie haiz oix gorngv deix wuov, yie ziux yie hiuv nyei wuov, mbuo mienh gorngv maaih deix buatc oix zuqc souv jienv daux gaux, maaih deix gorngv oix zuqc zueiz jienv daux gaux, deix gorngv oix zuqc souv jienv baaux nzung. La'haaix deix jauv yaac mbuo bieqc, mbuo mv duqv bieqc hnyouv longx nor, mbuo gorngv laaic zoux souv maaih hnyouv eix leiz, gueic jienv maaih hnyouv eix leiz, zueiz jienv buoz dingc nyei, nqipv jienv zing maaih hnyouv eix leiz la'haaix deix. Hnamv daaih mienh muoz maaih deix se mv duqv hiuv taux deix jauv nor, yie hnamv taux wuov gorngv camv yaac daaih camv nyei nor, wuov mbuo bieqc hnyouv gorngv mv gunv souv fai gueic fai bueix fai ngamv hnangv nor daux gaux yaac longc hnyouv cing-nzengc hnangv. Deix naaic, mv baac mbuo mienh nor, wuov gueic jienv se nyiemc faix oc. Gauh camv nor mbuo gueic jienv fai souv jienv baaux nzung fai daux gaux. Gauh camv naaic mbuo mingh diuh nor, haaix nyungc yaac hnangv yie gorngv aengx gorngv nzunc, haaix nyungc yaac mv ndongc wuov hnyouv cing-nzengc za'gengh daux gaux fai meih gan doic hnangv fai meih gueic jienv ndongc haaix mv baac se gorngv meih hnyouv daaih mv maaih hnyouv zipv Tin-Hungh nor, daaih gueic, gueic yaac mv lamh longc, zueiz jienv mv lamh longc, nqipv jienv zing yaac mv lamh longc. Maaih lamh longc se mbuo hnyouv za'gengh caux Ziouv gorngv. Hnangv jangx wuov ziex dauh fin-saeng gorngv taux mbuo, yie ganh mv baac loc jangx taux mv joux aac. Mbuo caux Ziouv gorngv waac naaic, mbuo nyei hungh diex zungv zoix hungh nyei Hungh, zoix Ziouv nyei Ziouv. Mbuo caux ninh, Ziouv gorngv waac naaic, mbuo ganh longc, ganh longc mbuo ziepc zuoqv nyei, hnangv mbuo gorngv mbuo nyei laangh fim, za'gengh caux ninh gorngv. Mienh gorngv heuc mbuo souv jienv fai, zueiz jienv fai, gueic jienv fai daux gaux naaic, ninh mbuo gorngv se longx nyei, mv baac longc hnyouv se, longc hnyouv se yiem meih ganh oix zuqc ziepc zuoqv nyei laangh fim. Se gorngv meih mv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv nor, zoux mv deix naaic, mv tengx meih, mv lamh longc. Bun mbuo jangx taux wuov, mbuo yietc zungv hoqc daux gaux, maaih mienh camv nyei, sienx Tin-Hungh daaih duqv 10 hnyangx, 20 hnyangx, 10 lengh hnyangx, 20 hnyangx mv bei yaac mv hoqc daux gaux, yaac mv hoqc mv bei yaac mv oix mv bei, wuov ninh nyei maengc hnangv mbuo nor hoc dauh nor, wuov ninh mv duqv zoix yungz daaih, ninh mv duqv hnamv taux, caux Ziouv, mv duqv caux Ziouv gorngv waac nor, hnoi mbuo haiz mv kuh yiem. Wuov nyungc, mbuo hnyouv yietv cie mbuo yaac haih daux gaux nyei. Mienh muoz mv bueix fuc zaah, hnyouv yietv cie yaac daux gaux. Daux gaux naaic, mbuo hnyouv yietv cie mbuo yaac daux gaux duqv nyei. Mbuo yiem hnyouv, mbuo yiem m'zing mbuo daaih mangc jienv jauv, mbuo yiem hnyouv daux gaux, mbuo yaac yiem hnyouv gorngv. Mbuo mv gauh longx jiex se gorngv taux nqipv jienv zing yiem zoux buoz dingc nyei, se mbuo hnyouv mv nzaanx, mbuo yiem m'zing mv mangc naaiv mangc wuov, se dingc hnyouv, zingx hnyouv nyei bun Tin-Hungh, se longc jienv nyei naaic. Liuz wuov jiex liuz, Yesu yaac wuov gorngv taux daux gaux nyei jauv. Naaiv se daux gaux se longx haic yaac jienv haic bun mbuo hnoi-hnoi. Hnangv Janx-Taiv fai, yie Janx-Taiv wuov zanc, yie mv gaengh duqv yiem mungv, yie mv hiuv duqv ndau wuov, yiem Meiv Guoqv bungx maaih wuov, ndau wuov zoux cuotv buonv sou-dorn daaih heuc Daily Bread wuov, wuov yietc hnoi yietc hnoi doqc nyei sou, yietc hnoi yietc hnoi nyei ndau wuov, ninh mbuo gorngv hnaangx donx nor lorqc, ninh gorngv hnaangx, meih ih hnoi nyei hnaangx, ih hnoi nyei njuov, meih doqc haaix yiemc sou. Yie zanc mv baac daaih oix zuqc doqc jienv naaic nyei, yaac daux gaux. Ndau wuov mbuo daux gaux jauv, yietc zungv sienx Yesu mienh, zoux yungz daaih mienh, za'gengh sienx Yesu mienh nor, mv haih guangc naaiv daux gaux nyei jauv. Daux gaux nyei jauv se mv zeiz gorngv gan doic. Daux gaux nyei jauv yaac mv zeiz kungx ndau wuov tov hnangv. Mbuo nyei hnoi nor baac mbuo yaac gorngv taux tov hnangv. Mbuo yaac maaih laengz zingh. Mbuo yaac zuqc maaih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo jangx gu'lengh fin-saeng gorngv taux mbuo, mbuo longx-longx hnamv nor, mbuo gorngv mbuo maaih laengz zingh Tin-Hungh nor, za'gengh mbuo ganh yaac haiz kuh yiem nyei. Hnangv hnoi mbuo zoux hnyouv kuh yiem, hnangv hnoi mbuo daux gaux liuz nor mbuo haiz kuh yiem nyei. Mbuo mv maaih ngopv fai mv maaih zioux, ndau wuov duqv aax nyungc yaac gorngv, baamh mienh nor ninh mbuo gorngv nyei lorqc, ninh mbuo gorngv ganh juov jienv jaaiv se zoux ndongc haaix kouv se zoux ziangx mbenc jienv se laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorn-baengx, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv, se gorngv mv maaih Tin-Hungh ninh mv zeiz ziangx nyim, mv zeiz ziangx mbiungc-suiv nyungc mbuo maaih hnyouv daaih zuangx. Mbuo hnamv taux naaic, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh, maaih nyanc maaih hopv se laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo duqv mingh haaix ndau se laengz zingh Tin-Hungh. Wuov beu goux mbuo, mbuo laengz zingh Tin-Hungh naaic, maaih ziex nyungc lorqc, ziex ziex nyungc lorqc, camv gorx nduov gorngv mv zienx mv baac mbuo kungx tov hnangv nor, ziux yie bieqc hnyouv nor, mbuo kungx tov nqoi nzuih norm daaih tov aqv orqc, mbuo mouz mienh daaih tov hnangv. Tov hnangv nor Tin-Hungh mv buatc, Tin-Hungh mv buatc ndongc wuov laengz zingh wuov longc jienv hnangv nor nyei. Mbuo hnamv jienv dorh nyaanh camv nyei daaih bieqc jiu-baang fai fongc horc yaac mv ndongc mbuo daux gaux. Mbuo hnamv taux daux gaux se longc jienv haic tengx mbuo Yesu mienh nyei maengc, yietc hnoi yietc hnoi yiem hmuangx se maaih mbuo daux gaux nyei waac. Daux gaux nyei waac se benx mbuo nyei nzuqc ndaauv, benx mbuo nyei nduov mbungv-sin ndonx nor, wuov ตำรวจ fai Janx-Hungh Baeng wuov cipv nqanx ndiangx-ndonx nor, maaih haaix nyungc orqv sic nor ninh zorqv daaih nduov mbungh ninh ganh, tengx ninh ganh yaac mborqv janx-zaqc la'haaix. Mbuo daux gaux nyei jauv hnangv nor, mbuo maaih haaix nyungc nor mbuo daux gaux gorngv mbuox Tin-Hungh, mv zeiz tov hnangv oc. Yesu oix jiex se bun mbuo, Tin-Hungh oix haiz jiex mbuo daux gaux nyei waac se wuov yiem Matv^taai Sou wuov gorngv taux da'6 zaang, gorngv taux da'7 yiemc, gorngv taux Tin-Hungh oix jiex nyei waac se mbuo daux gaux jauv se mbuo jangx jienv tov bun ganh dauh nor, Tin-Hungh buatc meih ganh yaac qiemx zuqc nyei niaa. Mv zuqc nqoi nzuih naaic tov mbuo ganh nyei, tov mbuo ganh nza'hmien buonc hnangv. Mbuo se gorngv mbuo baamh mienh mangc nor, gorngv haaix dauh kungx dongh sin mauv ninh ganh, ceng ninh ganh nor, m'dauh naaic m'daaih ceng ninh ganh nyei mienh. Tin-Hungh buatc mbuo tov bun ganh dauh nor, Tin-Hungh buatc meih yaac daaih maaih, meih yaac daaih qiemx zuqc deix jauv nyei nor, Tin-Hungh liemh mbuo ceix bun. Yie mv hiuv duqv mienh muoz hnangv nor sienx mv bei, mv baac naaiv se yie nyei sienx nor, yie tov bun mienh muoz, Tin-Hungh buatc yie yaac qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh yaac liemh yie bun. Tin-Hungh oix nyei waac se yiem Matv^taai Sou, gorngv da'6, da'7 yiemc, yie doqc bun muangx liuz ziangx, gorngv taux mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx daux gaux se mv dungx la'kuqv mv joux waac. Da'7 ninh gorngv, da'7, gorngv dorngc, yie ganh mborqv jienv, da'7 ninh gorngv taux wuov joux waac, ninh gorngv 13, da'nyeic wuov liuz ninh gorngv, weic zuqc meih yietc liuz maaih hungh lic, maaih qaqv, maaih njang-laangc, taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Tin-Hungh oix mbuo haiz mbuo zuiz-mienh gorngv nyei waac se ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh se maaih qaqv, mv maaih haaix nyungc ninh zoux, ninh oix zoux nor ninh zoux mv duqv. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih dau mbuo nyei qiemx zuqc nyei. Nqa'haav laai gorngv taux wuov dauh fin-saeng zunh doz yie haiz ninh gorngv taux mbuo daux gaux bun Ziouv naaic. Ih zanc mbuo daux gaux, Ziouv liouh jienv hnangv hnoi buatc mbuo maiv maaih za'eix wuov hnoi, Ziouv taux aqv. Mienh muoz mbuo sienx hnangv naaiv fai? Hnangv hnoi yie ganh mangc buatc Mose dorh jienv baeqc fingx biaux cuotv, nqa'haav maengx yaac janx-baeng zunc jienv daaih nzopv cang, biu cang, wuov ndaangc maengx yaac buangh koiv aqv. Tin-Hungh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh gorngv, Sung meih biaav-mbiaac jiex wuom gu'nguaaic, koiv gu'nguaaic, ndoqv nqaai daaih, wuom jiex i maengx mi'aqv. Ninh mbuo yietc guanh nyei mienh yangh naaic ndau-nqaai, koiv mbu'ndongx mv baac ndau-nqaai. Aeqv, nduov dieh jauv ciouv nyei baeng wuov deix wuov taux wuom daaih yiemx daaih. Yie mangc, se gorngv mbuo daux gaux naaic se hnangv mbuo maaih jienv gu'nguaaz, m'sieqv dorn maaih jienv gu'nguaaz nor, nduoh hlaax nyieqc ninh yungz ziangx. Taux nduoh hlaax nyieqc, ninh mv yiem maa ga'sie, ninh daaih cuotv daaih. Eix leiz se beiv taux gorngv, se gorngv mbuo qiemx zuqc, mbuo ih zanc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh liouh jienv hnyouv, liouh jienv nyei, aeqv, taux mbuo qiemx zuqc wuov hnoi cuotv daaih, taux mbuo qiemx zuqc wuov hnoi mbiaangx daaih. Aeqv, maaih deix se daux gaux liuz se duqv nyei, yaac maaih nyei. Aeqv, maaih deix ih hnoi mv gaengh duqv, njang hnoi se duqv, fai dieh hnyangx se duqv. Tov orn mienh muoz hnyouv gorngv, Mbuo daux gaux liuz, mbuo oix zuqc mangc jienv fai muangx jienv fai nduov hiuv duqv dingc gorngv mbuo mv lungh hluotv. Mbuo funx nyei gorngv maaih hnoi mv deix sic cuotv daaih, dongh mbuo tov nyei oix cuotv daaih taux mbuo nyei aqv. Bun mbuo yietc norm dorngx gorngv deix gorngv, gorngv nduov ziangh hoc gaanv mbuo daaih nor, mbuo mv maaih qangx duqv gorngv mengh ndongc haaix, gorngv cou nyei, bun mbuo jangx taux gorngv daux gaux se longc jienv. Za'gengh zoux yungz daaih mienh nyei mienh naaic, ninh mv haih guangc daux gaux jauv lorqc, yaac oix hoqc daux gaux gauh longx. Yesu sai-gorx mbuo zungv naaic gorngv taux tov njaaux ninh mbuo daux gaux. Mbuo nyungc mbuo haih daux gaux nyei fai orqc? Mbuo jangx taux mbuo haih daux gaux nyei fai? Maaih deix mbuo mangc gauh camv deix naaic orqc, nduov daux gaux nyei jauv. Tov laengz zingh oc, tov nduov longc zuqc camv nyei mv baac yie nduov gorngv camv nor mv baac nduov hnangv nor beqv sung nor yie ziouc nduov mv haih ndongc haaix gorngv duqv muonc. Tov laengz zingh mienh muoz mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Zanc-zanc fin-saeng fih hnangv nyei aengx duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv aengx dengv aengx mangc jangv deix, aengx bun mbuo hnamv jangv deix gorngv taux mbuo zien gan Yesu nyei mienh mbuo zuqc maaih caux Tin-Hungh jiu tong daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Laengz jeiv nyei hnamv taux mbuo dauh dauh zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc orqc, maaih sai mienh maaih leiz caux Tin-Hungh gorngv waac hnangv orqc. Hnangv naaic nor, liuz mv baac dongh wuov Ziouv Yesu zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, Yesu panh nangh, Ziouv Yesu zuqc ding daic wuov norm hnoi orqc, liuz aeqv, ndau dongz wuov norm mbaeqc gaengh ndie wuov duqv betv nqoi daaih, yiem gu'nguaaic betv taux ga'ndiev daaih liuz, koi nqoi nyei aqv. Dauh dauh maaih leiz mingh taux Ziouv Tin-Hungh wuov. Dauh dauh maaih leiz caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac. Zinh ndaangc mbuo loz-sienx nyei jauv, mbuo oix zuqc bangc sipv mienv mienh, oix zuqc bangc sipv mienv mienh hnangv. Mv baac zinh ndaangc mbuo loz-ngaengc waac dongh wuov mbuo oix zuqc bangc sai mienh jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Yesu duqv zoux ziangx nyei aqv. Hnangv nor ih zanc mbuo maaih leiz jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac. Dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih caux yie maaih leiz caux Tin-Hungh gorngv waac. Tin-Hungh mv zeiz mangc gaax meih gorngv waac daaih longx haic fai orqc, hnangv yie benx haih gorngv waac nyei mienh, Tin-Hungh mv mangc yie nyei waac oc. Gorngv yie gorngv duqv waac longx haic, gorngv duqv waac mbiaangc, Tin-Hungh mangc meih nyei hnyouv caux yie nyei hnyouv. Gorngv meih maaih cing-nzengc hnyouv, maaih ziepc zuoqv hnyouv, maaih nzieqc nzingx hnyouv caux Ziouv Tin-Hungh nyei fai orqc. Mv zeiz maaih deix hnamv zuqc gorngv, dangh fin-saeng mbuo setv mueiz dauh aengx jaa deix deix nyei orqc, mangc gaax gorngv taux gorngv maaih deix hnamv gorngv, mbuo ziex dauh hnamv jienv gorngv zuqc heuc fin-saeng, dauh fin-saeng jiex daux gaux nyei gauh lingh orqc. Maiv guoqv fin-saeng daux gaux gauh lingh fai orqc, taiv deix fin-saeng daux gaux gauh lingh fai? Mv zeiz oc. Tin-Hungh mv zeiz mangc njiec ziex dauh dongh wuov mv zeiz fin-saeng, mv zeiz naaiv deix biaa dauh fin-saeng, mv baac yietc dauh jiu-baang doic, yietc dauh gux gox dongh ninh hnamv haic Ziouv Tin-Hungh, dongh ninh ziepc zuoqv hnyouv sienx Tin-Hungh fai ninh dongh ninh maaih cing-nzengc nyei hnyouv haic bun Tin-Hungh wuov, dauh gox nyei daux gaux waac zungv gauh maaih qaqv gauh lingh yie mbuo mv deix biaa dauh nyei fin-saeng nyei daux gaux waac yaac benx mingh duqv. Hnangv naaic bun cing gorngv Tin-Hungh mangc meih nyei hnyouv, mangc meih nyei hnyouv. Da'yietv meih maaih cing-nzengc hnyouv bun Tin-Hungh caux Tin-Hungh fai, fai da'nyeic meih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh fai. Naaiv se longc jienv jiex. Hnangv nor mienh muoz, hnangv nor bun cing gorngv meih gunv bungx dingc hnyouv, bungx laangc nyei hnyouv gorngv, o, yie daaih mv duqv doqc sou hlang, Ging-Sou yaac maiv haih doqc, daux gaux nziex Tin-Hungh maiv oix muangx nyei waac fai? Maiv zeiz oc. Tin-Hungh a'hneiv nyei zipv meih waac. Mv baac da'yietv zaah meih nyei hnyouv cing-nzengc nyei fai, meih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh fai, meih zingh hnyouv bun Tin-Hungh fai, meih nyei daux gaux waac zungv gauh maaih hatc maaz ganh dauh. Bun mbuo gunv bungx laangc, bungx laangc, mbuo maaih lingc, mbuo maaih leiz caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, caux Ziouv hnangv jangx yaac fu mbuo gorngv, tin-dorngh nyei weic duqv koi jienv oc, พระที่นั่ง พระกรุณา พระที่นั่งแห่งพระกรุณา Tin-Hungh nyei zueiz weic koi jienv bun mbuo bieqc taux, mingh taux Tin-Hungh nyei weic, koi nqoi zuov jienv mbuo hnangv naaic nor. Maaih deix hnangv nor buatc deix hnyungv jaax. O, laaix maiv hnyungv jaax, yie tov zuqc dau deix waac duqv fai? O, maaih dauh heuc Muangx, Saeqv Li, ninh gorngv ninh naaic gaax yie, yie maaih dauh muoc heuc Muangx Fuqv, zeiz nyei fai? Ninh gorngv, tov dau deix meih mv dauh muoc oc, dongh wuov meih gorngv Muangx Saeqv Li, dongh meih nyei fangx beiv dauh, maaih dauh wuov juv dorn baeqc nyei wuov. Zeiz nyei oc, zeiz nyei, nyei muoc heuc Muangx Fuqv oc. Yie maaih dauh gorx heuc Loz Fuqv nor, se nyei gorx se nzuonx seix mi'aqv oc, mingh caux Ziouv yiem mi'aqv, nyei muoc caux yiem nyei oc. Laengz zingh meih naaic daaih yie mv hiuv duqv gorngv meih dongh haaix dauh nor mbuox dien yie oc. Laengz zingh. Naaiv se meih gorngv taux daux gaux waac se gorngv, mv zeiz gorngv waac, mv gorngv waac-gaam, mv gorngv waac-longx, mv gorngv waac-nzueic fai, baac maaih sienx fim. Yie jangx taux wuov Ging-Sou gorngv se gorngv meih maaih meih sienx fim hnangv longc wuov la'jaax nyim fai, yie mv duqv doqc mienh nyei Ging-Sou hnangv, hnangv benx la'jaax nyim faix nyei, mv baac se gorngv meih maaih sienx fim ndongc naaic, mv baac meih haih heuc wuov domh mbong yiem wuov gu'nguaaic zorng haih njiec taux ndiev kuaaiv duqv nyei oc, suiv domh mbong duqv nyei. Naaiv eix leiz gorngv se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo nyei daux gaux za'gengh maaih qaqv. Laaih yie hnamv deix wuov daux gaux naaic, mbuo mv daux gaux Tin-Hungh maiv hiuv fai? Tin-Hungh zungv hiuv nzengc mbuo qiemx zuqc nyei oc. Hnangv yie, yie maaih dauh dorn faix nyei, wuov zanc nyei dorn, ih zanc mv dauh dorn faix lorqc, zanc yie maaih dauh nyei dorn wuov zanc faix wuov zanc, ninh cuotv seix daaih yie hiuv nzengc. Yie hiuv duqv gorngv ninh qiemx zuqc haaix nyungc. Ninh qiemx zuqc hnaangx, ninh qiemx zuqc nyorx, ninh qiemx lui-houx, ninh qiemx deix ga'naaiv pampers nyei jauv. Yie buatc ninh mv haih tov, mv baac yie hiuv nzengc. Yie hiuv duqv nyei fu'jueiv zungv qiemx zuqc haaix nyungc hiuv nzengc, weic zuqc ninh benx nyei fu'jueiv. Mv baac weic haaix diuc wuov yie oix bun nyei fu'jueiv caux yie gorngv waac? Hiuv duqv nyei fu'jueiv ninh gorngv waac caux yie, ninh ganh hoqc gorngv waac, ninh ganh koi, ninh ganh henv, ninh ganh oix zuqc gorngv waac. Ninh ganh tengx ninh ganh, tengx ninh ganh, mv zeiz tengx yie. Yie zungv hiuv nyei, mv zeiz lorqc. Mbuo daux gaux naaic nzunc baav mbuo qiemx, mbuo, Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei, mv baac se gorngv mbuo daux gaux naaic nor, za'gengh haih tengx mbuo ganh gauh camv jiex. Tov taux Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh mv baac za'gengh haih longx hnyouv haic, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, haih caux Tin-Hungh gorngv waac, jiu tong caux Tin-Hungh. Naaiv hnangv gorngv mbuo caux Tin-Hungh nitv faatv liuz nor, mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc Tin-Hungh bun mbuo, haaix nyungc Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh zungv bun gauh camv jiex mbuo tov aqv. Mbuo tov nor, tov, mbuo tov nyei naaic nor za'gengh, nzunc baav mbuo tov nyei naaic za'gengh zoqc gorx faix gorx, baac Tin-Hungh bun nyei naaic za'gengh camv gorx. Nyungc baav mbuo mv duqv tov Tin-Hungh bun nyei, mv gorngv taux njang, nziaaux, maengc nyei jauv mbuo zungv mv tov, baac Tin-Hungh bun daaih mbuo maaih nyei. Yie haiz laengz zingh Tin-Hungh lorqc mbuo. Hnangv laai gorngv nor, Tin-Hungh koi domh gaengh bun mbuo mingh duqv taux Tin-Hungh, caux Tin-Hungh jiu tong. Za'gengh benx yietc norm qangx, za'gengh benx yietc norm en, za'gengh benx yietc norm wuov, za'gengh longx haic bun mbuo haih taux wuov Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Hungh gorngv waac jiu tong. Naaic za'gengh benx yietc norm qangx, za'gengh longx hnyouv haic. Laah mbuo nyei guoqv naaiv maaih hungh diex orqc. Mbuo nyei guoqv naaiv maaih hungh diex, norm baav guoqv maiv hungh diex. Se gorngv yie duqv mingh taux hungh diex gorngv waac nor, gengh se haiz yie mbenc jienv, gengh se mbenc lauh gorx, yie oix zuqc caux Tin-Hungh nor gorngv waac, oix caux hungh, yie mbuo hungh diex hnangv nor gorngv waac, haaix joux waac yie oix zuqc gorngv, hnangv nor souv, hnangv nor yiem, hnangv nor zueiz, zungv daaih zuqc mbenc, mbenc ziangh haaix ziangh haaix nyei. Mv baac se gorngv mbuo caux mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau dauh domh hungh orqc, hungh hlo jiex ziex dauh hungh diex nyei hungh nyei naaiv baamh gen, mbuo duqv gorngv waac naaiv za'gengh ceix mbuo ganh, yaac mbuo za'gengh haiz a'hneiv nyei nyungc. Maaih qangx hnangv nor nor za'gengh horpc zuqc daux gaux nyei nyungc, mv horpc zuqc lueic. Mv daux gaux nor weic zuqc lueic zeiz fai? Yie naaiv daaih dongh norm qangx orqc, lueic hnangv. Mv zeiz gorngv meih gorngv daux gaux laah. Yie duqv gorngv meih mv daux gaux nor meih lueic fai, meih jienh fai, weic haaix diuc meih mv daux gaux? Mv zeiz qiemx zuqc nyei qangx manc-manc orqc. Mbuo caux Tin-Hungh jiu tong mv zeiz gorngv, o, yie nqorngv mun yie cingx daaih lorz daux gaux, yie mbuo buangh sic yie cingx daaih daux gaux, mv zeiz hnangv naaic nor, mv zeiz hnangv naaic nor. Hnangv naaic nor setv mueiz, mangc gaax buo dauh fin-saeng aengx maaih deix haaix nyungc aengx daaih jaa aengx nzutv zunv aengx fai aengx lengc jeiv nyei jangx taux deix haaix nyungc orqc, gorngv taux mbuo ih muonz nyei houx-dauh orqc, hnangv naaic nor caux zien gan Yesu mienh se mbuo duqv zorc yungz daaih liuz mbuo caux mbuo nyei Tin-Hungh jiu tong orqc, hnangv naaic nor yie fuqv fin-saeng aqv. O, gorngv taux daux gaux ih muonz lengc jeiv mbuo hoqc taux wuov gorqv-zeic caux Tin-Hungh jiu tong, devotion, Janx-Meigaa waac, fai mbuo Mienh waac gorngv gorqv-zeic caux Tin-Hungh jiu tong, Janx-Taiv waac gorngv เฝ้าเดี่ยว, benx longc jienv haic nyei. Yie oix tov orn hnyouv mbuo lomh nzoih fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh gong nyei mienh. mbuo nyei qaqv caux mbuo nyei zunh doz waac fai mbuo nyei nduov wuov Tin-Hungh nyei lingh wuonh nyei lai-hnaangx naaic yiem naaic daaih. Mbuo zuqc mbenc njaaux ganh dauh, mbuo zuqc mbenc zunh doz bun ganh dauh muangx. Naaic nduov wuov se gorngv mbuo maaih gorx-zeic jiu tong caux Tin-Hungh camv, mbuo duqv siang-lai-hnaangx daaih yungz mbuo nyei jiu-baang mienh ba'gi yungh. Mbuo nduov wuov aengx maaih bieqc duqv ndo taux Ging-Sou nyei waac, weic zuqc mbuo fei fangv ninh nyei leiz nyei. Hnangv nor, nduov wuov, liuz mbuo yaac nitv fatv Tin-Hungh, mbuo yaac maaih wuonv hnyouv caux jienv. Hnangv nor mbuo yaac haih goux duqv mbuo nyei maengc cing-nzengc caux jienv. Liuz mbuo maaih nyungc zeiv, maiv daan waac njaaux hnangv, mbuo nyei maengc yaac maaih nyungc zeiv weic zuqc mbuo nitv fatv Tin-Hungh aqv. Nitv fatv Tin-Hungh nor mbuo nyei fiem-fingx zuangv Tin-Hungh hnangv nor. Gorqv-zeic buangh Tin-Hungh hnoi-hnoi tengx duqv mbuo hnangv naaic. Yie jangx taux Ziouv Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem mingh dingh wuov Maa^lie caux Maa^taa mbuo i muoz. Nduov wuov, yiem wuov Lugaa da'10 zaang, Maa^taa nduov zoux dorc, nduov wuov Yesu daaih taux zuqc kungx nzuonx heix taux nyanc hopv nyei jauv, mbenc nyanc mbenc hopv, mbenc zaah mbenc hnyouv haaix bun Yesu nyanc. Nduov wuov tiux deic dongz nyei, nduov wuov mbenc. Mv baac maaih Maa^li^yaa ninh nyei nziex nduov wuov zueiz jienv Yesu nyei zaux-hlen muangx Yesu gorngv, muangx Yesu njaaux, caux jienv Yesu gorngv waac. Liuz Maa^taa zoux gorx haic kouv daaih, zoux yaac zoux mv hingh, gong yaac zoux mv hingh, zouv lai yaac zoux mv hingh, mbenc lai yaac zoux mv hingh, tiux mingh mangc Maa^taa, Maa^li^yaa ninh nyei nziex zueiz jienv wuov muangx Yesu. Haiz qiex jiez ni, qiex butv aqv. Ziouc haiz nduov wuov nyauv, ziouc haiz mv maaih baengh orn aqv, ziouc haiz qiex jiez, ziouc tiux mingh gorngv Yesu, Meih bun yie nziex hnangv nor zueiz jienv naaic mv tengx yie. Guaix Yesu aqv. Yesu gorngv, Maiv dungx la'nyauv meih nyei nziex, meih nyei nziex ginv zuqc mi'aqv. Yie bieqc mienh biauv mv zeiz bun meih hnangv nor tiux deic dongz nyei. Nduov wuov liuc leiz yie, yie oix bun meih zueiz jienv muangx. Meih nyei nziex ginv zuqc mi'aqv, meih zoux horpc mi'aqv. Fih hnangv nyei mbuo ziex nzunc mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo tiux deic dongz nyei zoux, mv baac mv maaih qangx caux jienv nyei buangh Yesu, mv maaih qangx caux jienv nyei caux Tin-Hungh jiu tong. Liuz zoux mingh zoux daaih mbuo kouv, mbuo la'nyauv, mbuo haiz nduov wuov gong-beqv gau, zoux maiv hingh, haiz mv maaih baengh orn hnyouv, zungv haiz qiex jiez hnangv nor. Mv baac mbuo horpc zuqc maaih ziangh hoc jiu tong caux Tin-Hungh, caux ninh gorngv waac, liuz muangx ninh nyei waac, liuz bun ninh nyei waac liuz mbuo, mbuo maaih qaqv nitv fatv caux Tin-Hungh, liuz mbuo haih duqv maaih Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh nyei waac, maaih lingh wuonh nyei qaqv zoux Ziouv nyei gong, liuz maaih Tin-Hungh nyei siang waac yungz mbuo jiu-baang mienh. Gorngv deix naaiv. Yiem nyungc hnangv laengz zingh oc, laengz zingh oc, wuov yaac fin-saeng duqv nzunv zunv deix bun mbuo lorz qangx gorqv-zeic caux Ziouv Tin-Hungh oc, ndorm muonz gaax mbuo, mbuo naaiv nyungc nyei qangx longc jienv haic bun mbuo oc, hnangv naaic nor, naaiv nyungc nyei qangx longc jienv haic bun mbuo liuz, lengc jeiv nyei mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc qaqv yiem Tin-Hungh daaih nor, mbuo maiv lorz gorqv-zeic nyei ziangh hoc caux Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo zoux duqv nyei jauv cuotv daaih, nziex haih zoux duqv lorqc, mv baac ninh mv maaih hatc maaz wuov nyungc oc, hnangv naaic nor. Nor gunv ninh fin-saeng maaih deix hnyouv oix jaa setv mbuo nyei ziangh hoc oc. Se oix hnyouv daaih dauh hnangv lorqc liuz, nziex maaih deix mv gaengh duqv jiez gorn, mv baac oix hnyouv se gorngv dongh mv gaengh jiez gorn wuov deix, jiez gorn hnangv nor zoux hnangv lorqc. Laengz zingh oc. Setv mueiz oc, zanc-zanc fin-saeng oc, hnangv naaic nor, Yie gorngv joux wuov, mbuo, yie gorngv joux wuov, yie ganh wuov zanc, wuov zanc naaic yie gamh nziex mv gorngv joux waac bun Tin-Hungh. Mv baac ih zanc gorngv nyei lorqc. Ih zanc mbuo daaih mv maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Wuov Matv^taai Sou da'6 zaang 12 yiemc ninh gorngv taux gorngv, Tov guangc yie mbuo nyei zuiz hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie wuov deix mienh nyei zuiz nor. Mbuo mienh muoz mbuo wuov, daux gaux caux Ziouv naaic. Mbuo hnangv yie gorngv nor, yie wuov zanc yie haiz gorngv mv joux waac yie haiz mv gaamv fai mv kuh ziangh gorngv nyei, weic zuqc Ziouv ninh haih guangc mbuo nyei zuiz, mv baac mbuo mv guangc mienh nyei zuiz. Nor mv joux waac gorngv, ninh gorngv heuc mbuo tov Ziouv guangc nyei zuiz hnangv yie guangc wuov zoux dorngc yie wuov deix mienh nor. Hnangv mbuo daux gaux mbuox Ziouv naaiv longc jienv nyei waac bun mbuo yietc zungv hnamv taux mv joux waac. Wuov, yie oix orn mienh muoz nyei hnyouv weic zuqc yie duqv jiex, yie hnamv jiex hnangv naaiv yie haiz nyei mv gorngv mbuox Ziouv guangc nyei zuiz hnangv yie guangc wuov deix mienh nyei zuiz. Mbuo duqv guangc haaix dauh nyei zuiz, mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo zuqc cing-nzengc, zuqc nduov mv maaih nduov haaix nyungc zuiz yiem mbuo gorngv doqc mienh, fai qiex jiez mienh, oix nimc mienh, oix mauv mienh, zungv benx zuiz nzengc. Mbuo haiz korv-fiqv haic mv joux aqv. Tov mienh muoz mbuo haaix zanc daux gaux ei naaiv Matv^taai Sou gorngv mbuox mbuo naaiv, wuov jangx ganh ganh, ganh ganh zoux nyei jauv. Mbuo haih gaamv duqv gorngv nyei fai oix gorngv nyei fai? Gorngv mbuo mv oix gorngv nor, mbuo corc zuqc aengx zoix yungz daaih, aengx ganh hnamv taux gorngv naaiv yie hoqc daaih siang nyei, siang waac tengx yie nyei. Yie sienx gorngv ih ndorm fin-saeng dauh dauh gorngv nyei, yie biaa dauh fin-saeng zungv gorngv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv tengx mbuo. Yie gorngv joux jangx gorngv taux wuov, laaic zoux fin-saeng ganh daux gaux lingh hnangv wuov. Wuov joux nor mbuo mangc Ging-Sou nor, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, wuov dauh dauh maaih leiz. Da'faanh benx Yesu naamh nyouz naaic maaih leiz daux gaux. Mbuo baamh mienh nyei sienx nor mbuo ndorqc, mbuo nziang nyei aqv. Fin-saeng naaiv gauh jaaix, fin-saeng naaiv gauh hiuv nziex ninh daux gaux gauh lingh. Mv baac ei Tin-Hungh mangc nor, Tin-Hungh mv hnangv nor ndorqc, Tin-Hungh mv hnangv nor nziang. Daux gaux naaic nzunc baav yiem jiu-baang mienh daux gaux gauh maaih mueiz gauh lingh. Mbuo gorngv lingh nor, fin-saeng yaac longx yaac zeiz nyei. Mv zeiz daaih dangh gorngv fin-saeng ziouc daux gaux tengx haic aqv, maaih mueiz haic aqv. Mbuo baamh mienh nor mbuo hnamv dorngc nyei, mbuo nziang dorngc nyei, gorngv fin-saeng gauh jaaix mbuo. Mv baac Tin-Hungh nziang nor, dauh dauh fih ndongc fih hnangv nyei. Meih yaac hnamv taux gorngv meih yaac yietc dauh Tin-Hungh longc ninh Yesu bun nziaamv nzaaux meih benx cing-nzengc nyei mienh, benx caux Tin-Hungh jiu tong nyei mienh, caux Tin-Hungh daux gaux caux Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz daaih dangh fin-saeng fai wuov dauh dorc, wuov dauh gorx hnangv nyei. Meih ganh yietc dauh, meih ganh yietc dauh daux gaux yaac fih hnangv, fih hnangv fin-saeng, yaac fih hnangv wuov dauh dorc hnangv, fih hnangv wuov dauh gorx, meih yaac daaih hnangv nor. Laengz zingh oc. Gorngv mbuo naaiv. O, laengz zingh oc, laengz zingh yiem ih muonz nyei hoc dauh oc, dongh mbuo duqv daaih juangc jienv mangc taux oc, zien gan Yesu nyei mienh oc, se da'nyeic nzunc, dongh da'nyeic muonz naaiv dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv oc, zien gan Yesu mienh se dongh mbuo zanc-zanc caux Tin-Hungh gorngv waac, zanc-zanc caux Ziouv Tin-Hungh maaih gorqv-zeih oc, jiu tong daux gaux. Liuz hnangv naaiv nor, mingh da'nyeic nzunc mbuo aengx nzuonx daaih, da'nyeic norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih, da'nqaang nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih aengx fih hnangv nyei juangc jienv hoqc hiuv taux gorngv zanc aqv, gorngv taux haaix norm hoc dauh nor da'nyeic nzunc. Mbuo zuqc maaih nduov Ging-Sou nyei waac, mbuo gorngv nduov wuonv, zuqc nzangc jaax wuov zuangx njiec ga'ndiev wuov. Mbuo zuqc maaih gorngv nduov wuonv yiem Ging-Sou. Faaux taux guaax tin-dorngh liuz nzunc aengx njiec ga'ndiev orqc. Hnangv nor mbuo zuqc aengx doqc Ging-Sou orqc, bun Ging-Sou ceix mbuo nyei maengc orqc, benx mbuo nyei lingh wuonh nyei nyanc hopv. Hnangv naaiv nor mbuo aengx manc-manc nzuonx daaih buangh doic oc. Yiem da'nyeic norm leiz-baaix hmz mangc gaax, mbuo gan zien gan Tin-Hungh nyei mienh mbuo hnangv nor maaih hnyouv ngorc orqc, ngorc Tin-Hungh nyei waac orqc. Hnangv naaiv nor, setv mueiz oc. Norm-norm ziangh hoc setv mueiz mbuo, ih muonz mbuo aengx tov yaac fuqv fin-saeng orqc daux gaux guon yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, tov ninh ganh tengx jienv mbuo dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor bun mbuo duqv muangx liuz, mv zeiz liuz aqv, mv baac dorh mingh longc yiem mbuo maengc oc. Hnangv naaiv nor. Mienh muoz haiz yie jangx hnyouv nyei se benx COVID mi'aqv. Jangx ninh ndorqc, ninh ndorqc gau ninh maaih mi'aqv. Yie hnamv daaih yie hmuangx nqaenx nqaenx, i hmuangx nqaenx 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 ninh maaih nor, hnamv daaih yie biaux ndutv. Tin-Hungh tengx jienv oc, Tin-Hungh fih hnangv nyei, Tin-Hungh dorh. Yietc baan aeqv, laengz zingh Tin-Hungh oc, nduov hnamv daaih maaih hnyouv camv, aengx duqv buangh mienh muoz deix norm leiz-baaix. Kaux bangc mbuo yiem naaiv se buangh duqv nyei, weic zuqc mv zeiz zueiz juangc zueiz jienv oc. Mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi duqv hoqc taux nduov, yie mbuo horpc zuqc maaih gorx-zeic jiu tong caux Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, zinh ndaangc yie mbuo hiuv duqv gorngv kungx sai mienh hnangv haih bieqc cing-nzengc nyei dorngx buangh Tin-Hungh yietc hnyangx bieqc nzunc hnangv. Mv baac ih zanc weic Ziouv Yesu benx yie mbuo domh sai, duqv siev mbuo nyei maengc daaih, daaih nzuonx jaax, dorh meih nyei cing-nzengc nyei nziaamv mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic tengx yie mbuo fiqv liuz zuiz, koi meih nyei nduov ceix en nyei weic daaih. Yietc hnoi 24 ชั่วโมง, 24 norm ziangh hoc bun yie mbuo zanc-zanc haih bieqc daaih caux meih jiu tong, caux meih daux gaux gorngv waac, dorh yie mbuo qiemx zuqc nyei jauv daaih bun meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, dongh maaih norm qangx dongh yie mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, maaih leiz duqv heuc Tin-Hungh benx yie mbuo Die. Liuz yie mbuo haih duqv nduov maaih lingc tov Tin-Hungh nyei qaqv ceix mbuo dongh yiem, maiv gunv haaix dauh, m'jangc m'sieqv, mienh gox, doqc sou hlang fai maiv duqv doqc sou nyei mienh yietc zungv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, waaic fangx nyei mienh yietc zungv maaih leiz duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Naaiv aqv, nduov benx Tin-Hungh nyei en. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo hnoi-hnoi maiv bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, hnoi-hnoi duqv ndongc yie mbuo nyei qangx caux Ziouv jiu tong gorngv waac. Liuz duqv yie mbuo nyei maengc gauh zuangv Tin-Hungh, gauh nitv fatv Ziouv, gauh maaih orn-lorqc, gauh maaih nduov Tin-Hungh nyei qaqv, wuonv hnyouv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo zungv oc. Yie mbuo tov juix yie mbuo maengc bun Ziouv Tin-Hungh zipc goux yaac dorh yienx. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, haaix dauh dongh qiemx zuqc Ziouv ih hnoi, tov Ziouv Tin-Hungh lengc jeiv nyei dauh ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Yie mbuo juangc jienv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc, Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo dongh mbenc Ging-Sou daaih. Laah nqa'haav dongh yie se hnangv daaih maiv ziangh hoc fungx fangx nangh nor, ih zanc naaiv fungx norm fangx dongh mv deix mienh muoz mienh oc, ninh mbuo duqv daaih, ih zanc ninh mbuo yiem naaiv Taiv deic oc, ninh mbuo daaih mangc mbuo jiu-baang caux mbuo nziaauc fai jiu tong caux mbuo nor, ih hnoi duqv buangh ninh mbuo yiem wuov dienx taaih oc, yiem ndau Zingh Maix, se longx hnyouv. Tov meih mbuo oc, jiex buatc wuov huaax oc, mv dauh fin-saeng huaax ninh bieqc daaih mangc yie naaiv nyei. Tov Ziouv dorh jienv mbuo oc, njang hnoi gorngv mingh taux Korng Laan, tov Korng Laan mienh muoz nor duqv buangh mv deix mienh muoz lorqc njang hnoi. Hnangv nor oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv naaiv ih muonz yaac zeiz nyei oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Baengh orn nyei. Hnangv nor se mbuo naaiv. Bye bye. Bye bye oc.